nae ghaq bilar-eu gar tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu. Yaerdawq khawf-eu aryamq-anr, saqlaq arsanq laeqteu, nuinanq nuiyu anr-awr yawdaef daef-eu, จงดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมสุภาพ laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, ghaq bilar-eu gar tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu. Nymrcif khawf, aqyuif aqnyir nae tiqkawv lof-aer yadzoer lar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Nymrcif khawf tiq yamq taqdov taq-awr nae, yaerdawq khawf-eu aryamq laer taqdov taq-awr nae, aqyuif aqnyir nae parya dzoer lar-euq mirnae, mircif aertaq-euq lof-aer, nymrcif khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer nuinanq nuiyu ur-awr yawdaef daef-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf lar ma. Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, nuinanq nuiyu maqur-awr nae maqanr-eu nar, aqduimaf Miqyaer-euq zaqlanr nga laer maqsiq lar-eu tiqjeq pyeuf nga. Nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nuinanq nuiyu taq-awr nae tsawrhaqzaq nae jawrle-euq lof-aer, aqduimaf khawfni Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur nae maeqtaq-euq dawq-anr dzawgeuf kar-euq. Nymrcif khawfni, aqmyanmyan lof-aer aqduimaf dawqcar tiqkawv lof-aer narhaq lar-awr, sarkir kamq gar khawfni tiqkawv lof-aer narhaq lar-awr nae, ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf lar ma. Nymrcif khawf, aqyuif aqnyir tiqkawv lof-aer lar-anr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-awr, tiqkawv lof-aer cawqcawq taflar taef laer noeqtmq ma de. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir khawfni dawqcawq heulof puq ma. Mircif teugar saqlaq Daqbir nae bofle taq-euq guiqlanq shar caw naeq laer bofle taq-euq teugar deuq-anr maqhawmawr yaq nga. Nar teumirnae iqbax shar pyaeq ma. Nymrcif ya shar caw naeq ngar saqlaq Daqbir nae boftaq-euq, saqlaq ma-anr guiqlanq shar caw naeq laer boftaq-euq. Nar teumirnae mircif maqhawmawr-euq khoer, aqsur nae bof-anr taq-euq guiqlanq bi shar caw laer aqsur nae bof-anr lef taq-euq khoer-anr maqya mawr-eu nar khawfni, iqbax shar pyaeq ma de. Nar gar hawhawr jawr-eu yawqghaq navluf anrlar-euq nar, aqmeq laer khawfni tiqpov toeqnaeq lef sher. Hawrjeq teugar deuq-anr nawmaf nae bof-eu khoer mawr maqmawr-ar nga laer ngar tiqpov par hawnya ni. Maqngeur nar maqsiq-ar nya gar deuq-anr hawrjeq nawmaf nae bof lef-eu khoer mawrlar nga maqmawr-ar nga laer lawr. Nar mirnae, aqyuif aqnyir-awq, heulof shar ma. Mircif khawfni tersar maqgaq-ar ni tiqkhaeq ngaeqngaeq-aer jawr-euq mya-awr nar, teumirnae guiqlanq huiqma de. Aqyuif aqnyir khawfni par bof khofnaeq-aq mirnae, tersar maqgaq-ar nya saqlaq-or laer, nawq-eu tersar maqgaq-ar nya laer bof-anr lef mirnae nar, heugar mawr nae tersar pan-anr nae yangaeq mirnae khawfni guiqlanq huiqma. Nawmaf khawfni ngaq-anr cawba-eu jeq pyeuf mya gar deuq-anr ngar mr ngae maqmawr nya-euq jeq maqngeur nar, aqgar aqyawf yawf mai teugar teu aqyawf yawf laer piqtaeq-ir nya tiqpawf navnav nar, maqsiq lar mirnae, tersar teu gaq maqgaq lar-eu laer maqsiq-ar mirnae, heulof-aer ngaeqngaeq-aer jawr-ir nya. Nar teumirnae haeqgar lafnyir paw jawr nae hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer tiqpov paraer ma de. Bof-anr naeq lef-eu yawmyaq ghaq-a, gardeuv tersar maqgaq nya bof-anr lef-eu nar, yawshuif shuif laer tiqpov paraer pov ma taeq. Mircif saqlaq Daqbir nae bof lef-eu, guiqlanq shar caw naeq-aq laer bof lef-eu khoer ngar maqgui mawr ngaq. Iqbax shar pyaeq ma de nar nymrcif shar caw ma. Hawrjeq aqyawf nae bof-anr lef khoer nar haeq laer, nymrcif keuv yawshuif shuif laer tiqpov par bof-anr lef-awq laer, saqlaq Daqbir hawluf nar yawshuif shuif laer tiqpov bof-anr lef-awq laer aernaeq ma de. Gardeuv aer ma de nar mircif maqmawr-euq khoer-aq, iqbax shar pyaeq ma. Nar aqsur-aq guiqlanq shar caw-eu jeq jav nar khawfni bof-anr lef nya taef-a de. Nar aqduimaf tiqkawv lof-aer shar caw ma. Nymrcif aqgeu jeq garkawv-anr dzawgeuf lar maqngeur nar ghaq yurgeuf-ar nga nar, nuinanq nuiyu anr-awr yawdaef daef-eu laer garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf lar ma. Nuinanq nuiyu anr-eu laer aer teugar teu-aq, taipaw nae aerlef nar, จงมีใจถ่อมสุภาพ laer aer nga-awr nar teumirnae aqdui ha aqcawq mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqcawq aqdui ha mawr ngae yale paq-aer ghae-eu maqngeur nar, aqdui ha dawq ngaeq ngaeq ngae aqcawq yagaq ngae tiqjawr aqcawq-euq nuima-anr yale paq ghae-eu maqngeur nar, aqcawq hawngae dzawgeuf par ghae-eu teugar aermawf nga. Nuinanq nuiyu anr-awr nae yawdaef daef-eu laer aer, nuima nanqyuni ghae-awr yawdaef daef-eu laer aer teugar teu-aq, hawrjeq lawr, การถ่อม laer nga lawr hawrjeq, yawqhar yawqha maqjaceuq ni maqngeur nar yawqhar yawqha maqciq poeq ni, maqngeur nar yawqhar yawqha khanqsaer taef-aer maqjanaeq ni ngar-aq khoer nya-ir, ngar-aq teulof janrnya-ir laer yawqha yawbymr yawnya taef-aer maqja-euq lawr. Nar teumirnae tov gar aermawf nga. Nar tsawrhaqzaq yawqha garkawv aqcawq-anr bisiq nya mawf-a jer. Nar teumirnae yawqha ja gar bi narhaq mawf-a jer tsawrhaqzaq. Nar teumirnae yawqghaq nav-euq yawqha garkawv aqcawq-anr janaeq mawf-eu laer siqlar nga. Aerlawr khawf, tsawrhaq tiq ghaq khoerghaq-euq garkawv maqnarhaq-eu maqngeur nar, khoerghaq-anr, khoerghaq ja gar maqnarhaq mawf-eu khoernar, khoerghaq aqyawf-euq garkawv maqnarhaq naeq-eu mirnae mae laer paraer taq. Nar teumirnae aqdui ha dawq ja ja ngae, aqdui ha-euq dawq khoer aqcawq nae bi narhaq mawf nar, aqdui ha khawf aqyawfmaf nae ngaeq-eu dawq parya narhaq naeq nga. Nar teumirnae tiqkawv lof-aer khoerghaq nae ja-euq, aqcawq nae ja-euq hawr nae aqdui nae ja-euq tiqkawv lof-aer garma tiqkanr le nyani. Nyiqtsar pov khawfni, Yeqsur siq laer tiqpov par-aer pov ma. Heugar deuq-anr guiqlanq bishar caw-eu deuq bof-anr lef nya taef-a nar, tersar khawfni gaqlar nar khawfni, gaqlar mir-a laer khawfni bof-anr lef-awq nar, nymrcif aryamq teugar teu arcuiv lavkawr-iq yawqjawr yawq nar yaerdawq khawf-eu aryamq-aq, naqliq 8 laf-anr nae danqbae lawr-a nar, mircif naqliq 7 laf guiq nae danqbae ma laer aer-euq mirnae iqnan khawfni, yawshuif shuif laer 7 laf guiq nae danqbae lar-euq ma. Nar teumirnae aqyuif aqnyir heulof-aer bisiq bigaq ma. Narni shawqcif khawfni ngaq nae tiqpov par dzoer ma de. Heujawr jawrlanr ni ngaq nae ya dzoer mya. Ni shawqcif nar aqgeujeq garkawv-anr ghaq yurgeuf lar nga nar, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu laer aer-eu garkawv nae yurgeuf-a ma. Nymrcif nar, nuinanq nuiyu anr-awr yawdaef daef-eu laer, mirtsaq saqdeuf pyeuf-eu maqngeur nar, mirtsaq-eu yawshaef pyeuf-eu, aqdui ha aqcawq nae ya keuqler nya mae de. Aqcawq nae maqkeuqler nya nar, aqdui ha aqcawq-anr guiqlanq maqbif-ir nya. Maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-eu garkawv laer aqjox-aer janaeq-aer nmr, aqdui ha aqcawq nae maqkeuq-ir nya nar, nar teumirnae aqdui ha aqcawq nae ya keuqler nya de. Aqgar awqshoe saqlaq Daqbir par bof khof lef gar dur nga. Maqngeur nga maqngeur. Hawjeq gardeuq-anr bof-anr le deuq aqkar nmrba ngar tiqpov par gui nae yawshuif shuif laer shar caw ma de. Ngaq-euq nymrdanq dartsuif, ngeur nga ngeur nga teughaq nga. Nargar shar caw naeqlaf de laer guiqlanq ma laer, mircif teughaq-euq ma maqhaw mawr-euq lawr. Maqhaw mawr-aq nar, ngar gardeuq-anr aernaeq-awr nae narhan paw par haw khof-ir ngae teugar deuq bof-anr taq-aer jav nga nar, teumirnae maqhaw mawr-aq nar, nymrcif aqjox-aer shar caw naeq nga. Hawjeq laer jov-aer, iqbax shar pyaeq ma de, mircif maqhaw mawr-euq. Aerlawr khawf Miqyaer-aq siqnya mae nawq. Nawr haeqgar nuima lafkhoer nae aerdov ngae nae Miqyaer-aq siqnya mae. Aerlawr khawf Miqyaer khawfni siqnya nga laer-aq, aqduimaf-anr bishar mawf mae. Aqjeq mirnae ngar nar, Miqyaer aqduimaf-anr hawluf-aq, aqduimaf tiq ghaq tirghaq-awq shaqgaq nga laq laer, tiq ghaq tirghaq gharduq shaqdaef shaqnar anr nae shar caw naeq nga laq laer hawluf-aq nar, teumirnae Miqyaer aqduimaf-anr bishar mawf mae. Miqyaer siqnya jir khawfni, nar haeq gardeuq-anr aqduimaf dawqcar tiqbymr narhaq ler ma. Miqyaer zawr muiq laer aer-eu dawqcar teubymr narhaq-anr nae aqkar nmrba tiqtiv sar-aer tiqtiv le dav ma. Ngar paqlaq ni nawr ghawqshaq gaqlaq-eu mae. Nawq-euq taqdawq jeq ngar-anr sheuqghae luf mae. Nawq-anr durlar ni ngar-anr ghawqshaq gaqlaq-eu mae. Miqyaer ngaq-anr zawr mae gaq-eu mae. Yawqnan navluf ngaq taq-awr jaceur ma. Nuima nae jaceur ma. Miqyaer muiq zawq muiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-euq maqbaw-a. Miqyaer muiq zawq muiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-eu maqbaw-a. Ngaq paqlar ni nawr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Nawq-eu tsaqdawq jeq ngaq-anr sheuqghae luf-eu mae. Nawq-anr durlar ni ngaq-anr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Miqyaer ngaq-anr zawr maqaer gaq-eu mae. Yawqnan navluf ngaqtaq-awr jaceuq ma. Nuima-anr nae jaceuq ma. Miqyaer muiq yawmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-eu maqbaw-a. Miqyaer muiq yawmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-eu maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr myaq, yawshaef khanqsaer byanluf mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq aqli maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr myaq, yawshaef khanqsaer byanluf mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq li maqbaw-a. Miqyaer muiq yawmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li maqbaw-a. Miqyaer muiq yawmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li maqbaw-a. Dawqcar narhaq dzeur maf-awr, Miqyaer zawr muiq laer aer mae. Teugar dawqcar-eu bymr nar ngar parlar ni, Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mae laer aer-eu lof-aer aqduimaf-anr ghawqshaq gaqnaeq-a mae de. Aqduimaf parlar ni nar gardeuv-anr uqshoe gardeuv-anr aqyawfmaf nae ngar bof-anr lef-euq arcuiv yurdav maf-awr nar, aqyuif aqnyir haeq gardeuv-anr yawqghaq navluf-anr bimawr laer ma nar, aqduimaf haeq gardeuv-anr aryamq teu yamq-anr tiq yamq taqdov taq-awr nae cawqcawq taf-eu jeq pyeuf ma de teu de. Nar haeq laer kurcawq ma. Aqgeu ghaq gardeuv hawluf-eu aqsur-aq lawr, sarkir kamq mawf nya laer Miqyaer nae cawba-euq aqgeu jeq jav nya maqngeur nar, Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof mawf-eu aqgeu jeq jav nya laer ngaq-anr bof-anr naeq lef de. Nar haeq gar COVID nargawr maqjav ni pyeuf-ir nar, gar oe nae khawfni tiqkawv lof-aer sarkir yabi kamq ler jeq nga laer awqni noeq nya. Nar maqngeur nar khawfni video arbar khoer tawq-awr nae khawfni ngaq-anr smq naeq lef nya mae, ngaq-anr hawjeq shar ha lef nya mae. Ngar gardeuv-anr yurdav nae bi haw ma. Nar teumirnae aqsur-aq Miqyaer-anr jaceuq mawf-eu, Miqyaer nae aqdui ha-anr cawba naeqlaf-eu guiqlanq huiqkhof mawf-eu maqngeur nar, ngar heulof ghae nya, teu Miqyaer naeq-aer heulof-aer hawjeq teujeq heujeq Miqyaer ngaq-anr teujeq heujeq maeqnaeq laf laer aernar khawfni ngaq-anr tsafgaq lef de. Nar teumirnae aqduimaf haeq gardeuv-anr paertsanr teutsanr yur nae, aryamq teu yamq yur nae tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr kar-euq laer kurcawq ma de. Nar teugar deuq-anr bof lef-eu laer, gardeuv-anr aernar, tiq hmq gui ma-awr, gardeuv-anr tiq hmq gui nae aernar, ขออธิษฐานเผื่อหลานชายไกรวุฒิติดโควิดครับ laer taq ngaq-awr. Nar teumirnae guiqlanq shar caw ma de, kharnmr ba guiqlanq shar caw ma. Teugar deuq hawjeq COVID nargawr tiq hmq laer taqdov taq-awr nae, teu garkawv tiqkawv laer taqdov taq-awr nae guiqlanq shar caw nga. Aqduimaf yawkhav khav ya car nga. Hawjeq yawqjir yaw maqbif naeq nya maqngeur nar, aqyawfmaf jawrgar maqhaw-ir, irkeuv nae maqhaw-ir nya khawfni, aqdui ha guiqlanq shar caw naeq nya mae-awr mircif aer-euq lof-aer. Nar teumirnae aqnymr haeq gardeuv-anr saqlaq artsu nae sarkir kamq taq gar aqduimaf hawler ma. Aqyawf heugar deuq-anr yaerdawq khawf nymr yaerbof dzaw le-awr nae oeqkhof dzaw jir-awr nae, heugar deuq oer nae ABS oeq tiqbyan tiqlof dzaw-eu gardeuv oeq khof jawr nae dzawjir aqyawf nar, dzawjir nae aqyawf saermaf aqkaq-anr saqlaq geufler-euq khoer irkanr nae, saermaf aqkaq-anr le le-aer aqyawf guiqlanq dawqmaeq ler-eu maqngeur nar, saermaf aqkaq-anr sheuqghae tsawrhaq geufler-euq khoer aqyawf aqjox shaq-awr nae, aqyawf aqjox mr ngaq laer aqdui haw ma. Nar, teu khawfni ghaq zawr zalar-eu tiqjeq pyeuf-eu mya. Yawqha Miqyaer-euq gar mr-eu khoer laejae laejae mr gar yamawr ngae nar, teu-aq yawqngaef maqngeur-a laer aernaeq mawf mya. Aqdui ha tsawrhaqzaq hawngae, Miqyaer maqsiq nya-euq tsawrhaq hawngae, maqpoeq maqlawq maqngeur nar, gardanr maqtsoeq-eu gar tiqgar nga laer dur lawr khawfni, aqdui ha Kalizaq deuq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq-aq, teu-aq poeqdui dui-eu tiqjeq pyeuf ma laer. Nar, tsawrhaqzaq Miqyaer maqsiq nya lar-euq deuq maqngeur nar, Kalizaq maqngeur deuq nar, yawqha-euq zawqjir laer aernar, yawqha-euq paeqzaq shiqshaq-eu paeqzaq-anr taer haw nga. Aerlawr khawf, aqdui Kalizaq, aqdui ha-euq zawqjir laer aernar, aqdui ha-euq paeqzaq shiqshaq-anr taf-eu taef-aer haw-eu maqngeur. Kalizaq ha ngeur-eu teu-aq, aqdui ha tiq paeqzaq taef ma. Aqdui ha aqda tiq ghaq jawr taef ma de. Khoernar Miqyaer. Maqngeur nar aqma tiq ma jawr taef ma. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur haeq laer taef ma. Aqduimaf ghawqmya ghaq maqjawr. Mq khoertav Miqyaer jawrgar jawrler ngae, aqdui ha-euq aqma-anr aqma laer maqpar yarkur mae. Aqdui ha aqda-anr aqda laer maqpar yarkur mae. Mq khoertav jawrler ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-anr aqda laer yarkur-awr, Miqyaer-anr aqda laer yarkur mae de. Teumirnae aqdui pyaq tiq paeqzaq taef ma de. Nar mirnae saqlaq geuf taq-awr nae cu luf-eu maqngeur nar, saqlaq geuf taq-awr nae sheuqghae luf-eu teugar teu-aq, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer, Miqyaer-euq zaq-anr, Miqyaer-euq zaqdeuq-anr cu-eu tiqjeq pyeuf-eu mae, hawsav-eu tiqjeq pyeuf-eu mae, Miqyaer-euq yawrzaq bosav-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof za-awr nae, Miqyaer aqdui ha-anr mrpoeq lafsawq tiqbyan tiqlof bifnaeq-a taef-a laer noeqtmq ma. Nar teumirnae haeq gar deuq-anr saqlaq artsuiv nae aqyawf nae sarkir kamq taq gar haw-ir ma aqduimaf. Yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni, Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, Arcuiv laer kur ma. Arjeuq arca nar khawf maqyeu. Ngar manq tiqnan manq tiqkhof-anr daefle-awr, nymq-mr Maershawlaw Tarma gawqjawq Aqkaq pu-anr jawr-eu ma. Ngaqpaeq yawqjir dawqtawvluf kof ghaq jawr-eu ma. Maernmr oeq ghaq jawr-awr, oeq ghaq lafkhoer ngar ardov dov shaq ghaq ma. Ngaq-euq daefzir-anr nae tafler-awr, Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, aqjox-aer daef-awr aqjox-aer Miqyaer-anr yatanq puq-eu garkawv sarkir kamq-awr bi gaq mawf mir-a. Dzeurlaf ngae, ngaqpaeq yaq maqmuiq-anr jawr-awr, 12 khof byan ngae, Taiq-meuq-anr janr-anr le-euq ma. Khoernar, ngar 15 khof byanlar nar, ngaqpaeq yaq Kalizaq geufle jir-euq ma. Ngar Kalizaq par geufle lawr hawr-eu khawfni, tsawrmyanr taef-aer pi-awr daef-eu mirnae, aqdzawq aqjox dzawq-awr aqjox-aer daef nga laer aernar, yapir khawf dawr, jirbaq khawf dawr, yahawq khawf dawr, kav khawf suf-euq mirnae, ngaq-euq daefzir-anr tiqghaq-iq maqhaw nanr-a. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae, saqlaq tiqghaq aer-eu, Arcuiv-or, tsawrhaq tiqghaq-iq nawq-anr maqhaw nanr lawr khawf, Miqyaer nawq-anr gaq mae laer aer-euq dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, ngaq nuima-anr gar anr le-awr ngar irkanr ghof-ir-awr sharnoeq ir-euq ma. Khoernar, ngar 20 byanlar ngae, Yeqsur Kali-anr hageuf lar-awq laer ghaq bif ngae, ngar noeqcaev-awr Yeqsur Kali-anr hageuf-euq ma. 22 khof byanlar nar, Jarlif jawr-ir mawf-eu nuima anrlar-awr tiqkhof aerghaqni laeqhmq-awr, 23 khof byanlar nar, yaerdawq khawqnymr laer kur gar ngar Jarlif jawr-ir-euq ma. Khoernar, Jarlif jawrluf-eu smrkhof tiqkhof-anr, Ngaq da heulof-aer aer mae. Aqli-or, taqpar jawr laer aernaeq laf ngae, ngaq-anr ghawqshaq shaq-aer ghae ir-euq mya. Aerkhawf, Miqyaer heulof-aer aernaeq laf-eu mae. Aqli-or, taqnoeq shaq laer aernaeq laf ngae, smr jeq shar-euq ma. Smr jeq shar-awr, shar-euq lof-aer pyeufler jir-awr, yaerdawq khawqnymr-anr smr khof jawr jir-awr, oeq khof tiq khof-anr Saerma kaq laer kur gar mrjawr jawr jir-awr, nymq mr Saerma kaq-anr saqlaq geuf-awr sheuqghae luf ma. Aerkhawf, Saerma kaq-anr saqlaq geuf-awr sheuqghae luf-eu maqawq nya. Aqjeq mirnae aernar, garma khawf yawshaq mirnae, mirtsaq khawf yawpyaev laer ghae mirnae, hawr-eu gartoeq, gardav, garngoq gardiv mirnae yawshaq mya. Hawr-eu largawv ircaev khoerkhawf ni, tiqpov-aq nar-aq, largawv huiqle ngae, budzaq gar khawf keuv-ir mya. Uqyaer khawf yawkhav yaer ngae yanoeq shaq-awr nae khanqlanr mya. Aerkhawf, Miqyaer ngaq nae jawr-awr nae sheuqghae luf mirnae noeqtmq mya, laqkhaq caer mya. Aqjox-aer parya shaq-awr aqjox-aer parya pyeuflar hawr khawf ni, Miqyaer ngaq nuima lafkhoer jawrluf mae laer sheuqghae lafkhoer, noeqtmq lafkhoer laqkhaq caer mya. Ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf mya. Aqjeq mirnae aernar, dzeurlaf ngae ngaq-euq daefzir tsawrhaq tiq ghaq-iq ngaq-anr maqkhawf nanr maqzmq nanr law khawf ni, Miqyaer ngaq-anr zmq nanr-awr, Miqyaer ngaq-anr parnaeq laf-euq mirnae, ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf mya. Aqcawq khawf guiqlanq pyeuf nya lar, aqcawq maeqshi khawf ngaeq nya tmr nya lar, aqma aqda khawf ghawqshaq gaq-anr siqnya lar, Miqyaer-anr gaq-eu khawf siqnya lar-euq mirnae, Miqyaer lafkhoer ngar laqkhaq caer-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma. Ngamaf garmanr kaq gar jawr nae, garma yawshaq shaq gar jawrjawr-aer, saqlaq saqma maqjawr ni tiq ghaq-iq maeq-eu tsov maqjawr ni ngamaf heulof jawrjawr shaq-eu gar khawf ni, Aqda Miqyaer sheuqghae-awr nae ngamaf Saerma kaq pu lafkhoer, ngamaf-euq saqlaq artsuiv oe-awr nae ngamaf-anr ghaq bif bif-aer ngamaf-anr guiqlanq sharcaw naeqle-euq mirnae, guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-eu ma. Saqlaq arsuiv aqyawf hawq ni guiqlanq huiqma lawr. Teumirnae yawqha zaq lof-aer cu-awr nae, aqjeq dzaq jav-awq tiq ghaq lof dzaq-awr dawr, aqjeq geuf jav-awq tiq ghaq lof geuf-awr nae, tiq ghaq lof daef davlef ma laer noeqtsaev taq nae saqlaq aqyawf hawq ni guiqlanq huiqma laer, saqlaq artsuiv aqyawf hawq guiqlanq huiqma laer teumirnae heulof-aer khof mawf mir-a lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr ghaq heulof-aer bifmawf mir-a. Miqyaer gar mr-eu aqjox-aer yashaq-awr aqjox-aer yapyeuf law hawr khawf ni, Miqyaer nae kur-euq tersar narhaq-awr nae mr-eu taf nar pyeufler mae laer heulof-aer jan ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui maqdaq coer gar bidaq ma laer Miqyaer maqaer taq-a. Teumirnae maeqshi paw le ngae, laqkhaq caer caer laqkhaq caer tavni bimr mawf mir-a. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuvluf-ur. Teu-aq, saqlaq artsuiv-euq sarkir mae de. Aqyawf Saerma aqkaq-anr jawr nae sheuqghae luf mae. Nar, aqnymr nar aqyawf Saerma aqkaq-anr jawr nae sheuqghae luf maqngeur-a. Dzeurlaf ngae aqyawf gardeur-anr jawr nae sheuqghae luf mae. Nar, aqnymr nar aqyawf teupaw hawrjeq อำเภอแม่สรวย paw coer oe nae, ห้วยทาก laer kur gar sheuqghae luf-a. Aqkaq paw nae aernar, arpanq aqkaq laer kur nga. Teugar teu pu-anr jawr nae sheuqghae luf-a aqyawf. Aqyawf khawfni Miqyaer-euq gar mr paw laejae-eu tiq ghaq mae. Teumirnae mirtsaq khoertav jawr ngae Miqyaer-euq gar mr-eu teugar teu-aq, pyurshuir myawqganq doeq maqdzaq nya, smr kawv maqkawv-ir nya, smr khoeq nae maqkhoeq nya-eu pyurshuir myawqganq pov uiq luf ma laer kurcawq ma. Nar teumirnae aqyawf khawfni pyurshuir myawqganq uqshoe aer-eu lof-aer mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uiq luf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq gar mr-eu maqngeur nar, Miqyaer-euq gar mr-awr nae pyurshuir myawqganq uqmaf maqbyav zarzir zif-eu jeq-eu pyurshuir myawqganq khoer-aq, mirtsaq khoertav jawr ngae pov-eu maqngeur nar maqpar pov nya mae de. Shirdzeur nae Miqyaer nae jawrler dzeur-euq nar, Miqyaer gar mr maqpar jav mae. Gardeuv-aq maqpar pov lanq nya mae. Nar mirtsaq khoertav jawr ngae mae aqduimaf pov lanq nya-eu. Teumirnae saqlaq artsuiv khawfni Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof za taef-a laer heulof-aer Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae aqyawf-anr guiqlanq heulof-aer bif ma de. Nar, nymq-mr aqduimaf ghaq yurgeuf gar le ur ma. Iqnan aqgeu jeq garkawv-awr nae yurgeuf lar ngaq laer nar, nuinanq nuiyu ur-awr yawdaef daef-eu laer taqdov taq-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-euq ma. Nuinanq nuiyu aqjeq mirnae ya ur nga laer aernar, Aqduimaf Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer laer aernya nga lawr. Hawjeq Miqyaer-euq danzar laer khawfni aernya nga lawr. Nar aqcawq dzawgeuf duq, aqcawq hawngae aqduimaf-anr hawgeuf par ghae-eu, aqcawq hawngae aqduimaf mirtsaqzaq naeq-aer beugar-eu jeq bimawr-eu gharduq, hawjeq nuinanq nuiyu anr-awr nae yawdaef yadaef nga. Maqngeur nar aqduimaf aqcawq har daef luf daef, aqcawq har ngaeq luf ngaeq, aqcawq har tmr luf tmr nar, aqduimaf khawfni aqcawq-anr maqbeugar mirnae, nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov-ar nga. Nar teumirnae, aqyaer huiqdzaeq dzae jeq-aq Kalizaq ma laer nar, hawjeq nuinanq nuiyu taq-awr nae yawdaef yadaef nga. Nar teumirnae aqduimaf heu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf lar ma. Haeqgar parduq teudmq lafkhoer nae yurgeuf lar-awr nae, parduq teudmq lafkhoer mawrkawr kawr taq-euq maqngeur nar garkawv kawvdov taq-euq gar yur nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Yaerdawq khawf-eu tif laer aertaq nga. Hawjeq parduq teudmq-eu armyanr nar, saqlaq lor arjeq doctor aqyawf nae bofdov taq nga. Saqlaq lor arjeq lawr, yaerbyaer guq. Heugar deuq-anr yaerdawq khawf nymr-anr jav mae de nar, arpoeq nar 110 baf nar, 200 kawv, 200 kawv jav gar nae iqnan, 200 kawv-anr nae ghoeq kawv tiqkawv-anr dzawgeuf lar ma. Nar nishawq cif nar, 10 kawv tiqkawv-anr dzawgeuf lar ma. Ardanq bae ngae nae tiqkawv-anr nae ghoeq kawv-anr keuv larkeuv taq nga de. Nar teumirnae, aqgeu kawv dzaw mawf nya laer nar khawfni, aqgeu kawv par hawpov mawf nya nar, maeqnan paw hawkhof-ir nya mae de nar, yaerdawq khawf-eu aryamq-anr hawjeq ghaq bif-awr nae maqngeur nar ngaeqshaw taq mae. Tiqkawv saq-aer tiqkawv nar, par or paw-aer laer aer nga lawr. Heugar deuq-anr janrdov taq-eu teu, saqlaq deuq geufmawf nar khawfni, tsafgaq lef-awq. Hawjeq shar ha naeq nya taef-a lawr. Heugar deuq-anr laer yawf-awq laer yurdov taq-euq. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr haeqgar aqdui ha ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Nuinanq nuiyu anr-awr yawdaef daef-eu laer aer-eu teu-aq, aqdui ha-euq dzawgeuf hawjeq dzawgeuf duq maqngeur nar, daqma laer aer nya nga lawr. Maqngeur nar, aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq khoer-aq, aqsur ghaq nga aer nar, Sanqpaq Yeqsur mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer-euq dawq taef-aer beugar-euq guijeq nga laer aer nar, Miqyaer-euq dawq nar, tsawrhaq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq dawq ngaeqdan-anr deuq-anr ghoe-awr nae, heulof de, heulof yadaef-aer de, heulof yajanr de laer aernaeq-eu taef mae. Dawq ngaeqnaeq-eu taef mae. Nar, sanqbof-anr nae ya hawgeuf-eu taef mae. Aerlawr khawf, Sanqpaq Yeqsur taq Miqyaer-euq dawq gar nae shiqshaq pi-awr nae, luvlav aqduimaf ha mr lof-aer mrnya-awr nae, aqyawf tsawrhaqzaq pyeuf-awr nae aqdui ha-anr mr maeqnaeq le-euq teu mae beugar-eu. Nar teumirnae, yaerbof-anr hawngae Miqyaer-euq shaevdzeuf, Miqyaer-euq danzar, Miqyaer aqghaer arnaq, Miqyaer pyeuf-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-anr hawnar ghaq laer aer mae. Sanqpaq Yeqsur luvdur mae jeq Miqyaer. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer mirnae, Miqyaer-anr noeqkeuv ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr haw. Sanqpaq Yeqsur-anr mawr ngae, Miqyaer-aq khoerlof ghae mae laer yasiq nya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nuinanq nuiyu arnavni taq-euq nar, Aqda Miqyaer khawfni khoerlof-aer taq-euq mae. Miqyaer-euq shaevdzeuf, Miqyaer pyeuf-eu jeq panmaeq naeq le tiqjeq pyeuf-eu mae Sanqpaq Yeqsur. Nar-eu mirnae, aqdui ha-anr heulof-aer naeq-aq mae Sanqpaq Yeqsur. Aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca maqngeur nar, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq, sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu nar, lafnoer toeq-awr nae, heujeq mr khoerjeq mr laer khaer-eu mae laer taq. Aerlawr khawf, aqdui ha Kalizaq Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq-aq, heulof maqngeur-a laer, sheuqghae tsawrhaq aqyawfmaf-euq kuirlaf zaqkhav yageuf-eu mae laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf heulof-aer taq, ngar heudeuq-anr mirtsaq khoertav-anr oe teu-aq, aqcawq nae ngaq-anr ngaeq bighae laer oe maqngeur laer, ngar mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq-anr ngaeqghae naeq le laer oe ma. Khoerdeuq-euq kuirlaf zaqkhav geuf le laer oe ma laer aernaeq-a. Teugar hawngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf par ghae-aq, maqgeu jeq nga laer aernar, haeq hmq-aer, zaqlanr 12 ghaq-anr aqyawf aqkuir tsuif shawr naeq-eu khoer-aq, zanqler paq-aer maqghae nya siq. Nuideuq-aq, aerlawr khawf tiq ghaq jawr-a. Yurdav Irsaqkaqliqoq, Yurdav Irsaqkaqliqoq teughaq nar, Miqyaer hawjeq lawr, Miqyaer nae dawq ngaeqdan taq-euq khoer aqyawf-anr muir-eu tiq ghaq maqngeur nar, hawqjeq tiqjeq daef dzaqtaf luf-eu tiq ghaq aqyawf aqkuir kuirnuiv nae aqyawf-anr nawqlar laer aer-eu khoerghaq nga. Nar, Yurdav Irsaqgaqliqoq teu Miqyaer-anr puiq muir-eu tiq ghaq, Sanqpaq Yeqsur-anr anqdzaq-eu tiq ghaq, Sanqpaq Yeqsur-anr saef-eu tiq ghaq, Sanqpaq Yeqsur khoerlof-aer siqnya khawfni, aqyawf aqkuir tsuif naeq-eu, aqyawf aqkuir tsiqshawr naeq-eu, teugar deuq-anr hawngae zanqlar par-eu nga. Aqduimaf ngeur nmr, teugar aqdui ha dawqpae nuirluf-eu teughaq aqdui ha-anr saef mawf-a laer aer ngae tiqjawr ngaeqghae naeq mawf mya laq laer, teugar deuq-anr aqdui ha-euq nuima lafkhoer tser mrlar ngae, zanqler par ghae tiqjeq mawrlar nya. Nar teumirnae, heugar hawngae tiqjawr dzawgeuf jeq ghawqmya jeq jav mirnae, heugar dawqpae taq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae taq-awr nae aqduimaf iqnan hawrjeq lawr, nuinanq nuiyu-anr yawdaef daef-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer hawgeuf lar ma. Maeqhu paw le-eu gharduq ngar guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov shar ma de. Aqda Miqyaer-or, iqnan nymrcif nawr ngamaf-anr aryamq tiq yamq taqdov taq-awr nae, Aqda Miqyaer-or, haeqnaeq nawq nae tserdov taq-euq tsawrhaq haqgar deuq lar uiq taq-awr nae, teugar deuq lar-ir janr gar, Aqda Miqyaer-or, haeq tiqkawv lof-aer nuinanq nuiyu-anr yawdaef daef-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngamaf tiqkawv lof-aer ja sawr lar-euq ma. Aqda-or, haeq iqnan ngamaf nae noeqdov-awr nae ngamaf nae ngaeq-eu dawq taqbi pyeuf. Nawq-euq muiq-eu shawr-euq yawshawr saflar ngamaf nae jawrle-awr nae yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer ngeur mya maqngeur mya laer tserpav birpav nya-euq nuinoeq nuisawr yasiq sawqganr bifnaeq taq-awr nae, ngamaf ngaeq-eu, ngamaf tmr-eu, ngamaf narhaq anr-euq teu, ngamaf zmq-ir laer ghae teu, nawq-euq muiq-eu shawr-euq yawshawr saflar-anr nae oe-euq jeq bipyeuf lawr. Aqda-or, haeq nymrcif heu yamq lafkhoer nawq nae taqdov naeq taq-awr nae ngamaf-anr tiqkawv lof-aer bi dzoerlar-euq mirnae, nawq-euq guiqlanq-anr khawfni tiqpov jaceuq ma. Heugar nae maeqhu pawle dav-eu arduq artiv-anr ngamaf ya ngaeq ya sawr-eu, ya hawrjeq ya ja sawr-eu teugar teu ya dzawgeuf-eu teu, nawr ngamaf nae jawr nae sheuq naeq-a laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer shar ma. Aqmeq. Aqduimaf haeq gar tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ir ma. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 5 lafkhoer heulof-aer taq mae. Nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae laer taq nga. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae laer. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae laer. Nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae laer taq nya. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae laer. Teudawq-anr aqjox uvlar nya aqyuif nyir-eu. Ngar heulof-aer hawngae, ngar hawngae haiq laer uvlar nya. Nuima nanqyuni ghae-awr nuinanq nuiyu ghae teu-aq, aqgeu deuq-ir khawfni yaler par-aer ghae nga. Aqgeu deuq-ir-awq ni, aqcawq aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anr nga. Dawq ngaeq khawfni, dawqdoer maqngaeq ni yawmuiq par-aer ngaeq-awr, nar nuima nanqyuni nuinanq nuiyu anr-euq tsawrhaq deuq-aq, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu yawkawr nga. Teugar teu nar, aqkaq dawq pawnae nar dawqmaer pyar-eu laer aer nga lawr. Mrlar-eu ir-eu teugar teu yawkawr nga. Hawjeq, aqcawq jawrgar jawr-ir khawfni, aqcawq nae keuqler keuv yaw-awq. Aqcawq nuima paer par-aer, aqcawq aqyawf-anr maqya ler par-aer aqyawfmaf ngaeq mirnae, nar teumirnae aqcawq nae ngaeq gar narhaq geuf mirnae, nar teumirnae aqyawf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu-aq, aqyawf gharduq-aq shaq-eu jeq maqngeur nga. Ngar hawngae, nar teumirnae aqduimaf-anr tiqpov par ciqtsaev lar ma. Aqduimaf dawq ngaeq ngaeq-eu teu baqdanae shaq-eu nya. Dawq ngaeq ngaeq-eu teu maqngaeq nya-euq baqdanae, dawq ngaeq ngaeq-eu teu har noeq har lov lar-eu jeq ngaeq-eu, aqcawq-anr coeqler deuqler par ghae-eu jeq khawfni ngaeqdov laf-eu baqdanae, nar tiqpov navnav nar maqngaeq nmr-aq lawr nya laer khawfni noeq lar mya lawr. Haeq teu baqdanae, nar teumirnae heugar tiqpov par hawlef ngae, aqdui ha nuima nanqyuni ghae-awr yawdaef daef-eu nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu-aq maqshaq nga. Aqgeu deuq-ir khawfni aqcawq aqduimaf-anr bidzaq bidawr mawf nga. Nar teumirnae mirtsaq-eu hawjeq tov ghae tsawrhaq deuq-aq guiqlanq huiq-awr, mirtsaq aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae laer teumirnae taq nga. Nar teumirnae tiqpov haeq laer aqdui ha Kalizaq-eu hawkhaeq-aer nae tiqpov par le anr ma. Le anr ngae tiqjawr aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 18-anr nae 20 keuv heulof-aer taq, nawmaf mirkhanq doeni irdov-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni, aqyawf-euq Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv lawr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq naeq-ir-awq laer aertaq. Aqyuif nyir-awr haeq laer aernaeq mawf nya. Aqduimaf nuima nanqyuni maqghae-awr aqcawq yaler par-aer maqghae ni, aqcawq narhaq mawf par maqghae-euq nar, aqduimaf laef aqjox janr nae Miqyaer-euq dawq tsafgaq-ir nmr haeq laer mawr-a nga aqyuif nyir-awr. Laef aqjox janr nae tsawrhaq khoerghaq-anr aqdui ha-anr bi hageuf nmr laer. Ngar hawngae ghaqkhaer Pawrluv-awr hawngae Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf heulof-aer taq, aqyawf-aer nya-eu aqgeu deuq-ir keuv nar khoerjeq-eu tsawrhaq pyeuf ma jer aqyawf. Khoerdeuq lof dur ma, khoerdeuq aqjox ghae nar khoerdeuq lof ghae ma jer. Aqyawf aermawf-eu nar, irshaqzaq jawrgar irkeuv nar irshaqzaq lof daef nga. Aqyawf bardeuq-anr daema daeyar mr-eu tsawrhaq jawrgar irkeuv nar daema daeyar mr nga aqyawf. Aqyawf-aq ngar-aq khoerlof-aer tsawrhaq-aer ngar-aq saqlaq geuf mirnae khoerlof-aer mr maqgeur-a laer khoerlof maqnoeq nga. Nar teumirnae khoerlof keuqler nya-euq baqdanae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Miqyaer-euq dawq tsafgaq nya nga. Nar teumirnae aerlef-eu nar, nawr aqcawq-anr yawzeu baw naeq nar aqcawq nawq-anr yawzeu baw mirnae, nawr guiqlanq dawqmaeq ngae aqyawfmaf maqnarhaq mawf-eu khawf nawq-anr yawzeu baw-euq baqdanae nawr dawq ngaeq gar aqyawfmaf narhaq naeq nga. Teugar tmq mr zmq-anr nae nawr Miqyaer-euq dawq aqyawfmaf-anr shardawv naeq nya nga, maqngeur nar tsafgaq naeq nya nga. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq teu ya tsafgaq-ir gharduq aqduimaf nuinanq nuiyu anr-awr nuima nuiyu ni yadaef nga aqyuif nyir-awr. Nuima nuiyu ni anr-awr yawdaef daef-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-anr iq anr ma aqyuif nyir-awr. Ngaq jeq yurdov taq-euq, ngaq jeq yurdov taq-euq teugar teu-aq tiqjeq sar-aer tiqjeq hawhaw irkaq ma. Ardanq bae-eu jeq nar geujeq nga laer aernar, maqdarni ghawqshaq gaq-awq laer aer nga. Maqdarni ghawqshaq gaq-awq laer aer-eu teugar teu-aq aqjox nga aqyuif nyir-awr. Nawmaf aqjox mawrnya aqyuif nyir-awr, gardeur hawluf-eu deuq-anr haiq laer kurcawq ma. Tiqdeuq-aq nar, Jarlif maqngeur nar, yaerbof yaerdawq dzaw taq-euq mirnae, yawkhav siqnya-eu mirnae, maqngeur nar khawfni, Miqyaer-anr cawqcawq taf-eu ghawqmyani jav-euq mirnae, nuijan khav-euq mirnae, nuijan khav-eu baqdanae aqcawq-anr lavcoeq-a lavdeuq-a laf, maqngeur nar yarkhaq darluf-a laf laer aqduimaf mawrlar mae aqyuif nyir-awr. Tiqdeuq nar nar, haeq yawawq laer nargawr-eu tafler nae ciqtsaev ma aqyuif nyir-awr. Tiqdeuq nar nar, narlar khawfni Miqyaer-anr guiqlanq shar nae, Miqyaer-anr dawqpae taq-ar nae jawr nga. Nar guiqlanq shar nae Miqyaer aqyawfmaf-anr lavsav nae lavsav taq nga. Khoer-aq aqyawfmaf nuijan zif mirnae. Tiqdeuq nar nar, nuijan teunav nar maqkeuv-euq mirnae, khoerya-anr ir nae mawq-awr nae bi lavsav-ar nae lavsav taq nga. Nar khoer-aq nyiq jeq luf laeqmaer laf aernar, ngaq nae noeq nar maqlaeq-a. Aqjeq mirnae nar, yaerbof yaerdawq-anr haw-awr nae siqlar nga. Yawjeq majeq guiqlanq shar nae shartaq-eu khoerghaq khawfni, aqyawf khoerlof shartaq-eu lof-aer guiqlanq maqshar ni โรงพยาบาล-anr ir-euq maqngeur nar, khoerya ir-euq khoerdeuq-anr dawqdoer maqngaeq ni, maqhaw teq ni jawr-euq nar yawmuiq nga. Haw teq-awr nae, nawr beu Miqyaer nuijan maqanr nga-iq, ngaq ha narlar khawfni Miqyaer-anr guiqlanq shar nae shartaq ma, maqir laer, nawr beu Miqyaer tiqpawf nuijan maqanr nga-iq haeq laer aqmyan aer-ir nar, nawq-euq nuijan, nawq-euq ghaqkhav-euq teu yur-awr nae aqcawq-anr haw teq-ir-eu teugar teu nga yawlaeq. Haeq gardeuq-anr yaerbof yaerdawq-anr tiqkawv lof-aer hawgeuf-a ma aqyuif nyir-awr. Lormav deuvma 14 deuvzaq 1 lafkhoer heulof-aer taq, nawmaf jan-eu paw ghaq baq-eu tsawrhaq deuq-anr hageuf-awq. Aerkhawf, nuinoeq beugar-eu garkawv-anr tsawrpyaer taqpyaer laer aertaq nga. Nawmaf laer aertaq teu, jan-eu deuq ghaq baq-eu deuq-anr lawr hageuf-awq laer. Aerkhawf, nuinoeq beugar-eu jeq-anr tsawrpyaer taqpyaer laer. Aqyuif nyir-eu nawr, Miqyaer naeq-aer tsoftsaf taq-awr nae ghaqkhav luf-eu laq? Ghaqkhav luf-eu khoer, nawr ghaqkhav luf-eu khoer yur nae aqcawq ghaq baq luf-eu deuq-anr cawba luf ma laq? Ngar tiqjeq paq-aer naeq nya. Nawr ghaqkhav-eu khoer yur nae aqcawq-anr nawr beu-euq Miqyaer-anr dawqpae maqtaq nga-iq, nawr beu-euq nuijan maqanr nga-iq laer aer-eu nar, nawr nuinanq nuiyu maqanr-euq tiq ghaq pyeuf-eu ma. Nawr-aq khanqsaer jaev-eu, nawr-aq Miqyaer-anr yawkhav gaq-eu, nawr-aq Miqyaer-anr yawkhav jan-anr tiq ghaq laer bisiq mawf-eu laer mawr-ar nga. Paqliqsaer-euq saevdzeuf mawrlar nga teugar teu. Aqyuif aqnyir-or, ngeur mae. Aqdui ha nuijan khav-awr nae, aqdui ha narlar-awq ni, โรงพยาบาล maqir, maqngeur nar khoerya maqir nae lavsav taq-awq ni, lavsav taq nya khawf ni, aqdui ha nuijan ghaqkhav-eu jeq khoer aqcawq-anr haw teq-ir maqngeur, aqcawq-anr ya cawba nga aqyuif nyir-or. Aqyawfmaf ghaqkhav-ar ni aqyawfmaf-anr yamaeq shaw naeq nga. Aqduimaf ghaqkhav-eu khoer yur nae aqyawfmaf-anr haw teq-ir maqngeur. Aqduimaf aqyawfmaf, aqduimaf ghaqkhav-eu lof-aer aqyawfmaf ghaqkhav-ar ni aqyawfmaf-anr ya cawba naeq nga aqyuif nyir-or. Aqlawq lawq-aer ya sheuqbymr naeq nga. Haeq laer tiqdawq paq-aer taq siq. Nuijan maqkhav lar-eu maqngeur nar, nuijan maqzif-eu tsawrhaq deuq-aq maqngeur nar-awq ni, janr paw maqkhav lar-eu maqngeur nar ni tsawrkhav guiqlanq saflar paw tsawrkhav maqkhav lar-eu jeq-aq, ghawqpaf ghawqnyoer taef dzaqluf-a laer. Nar jan-eu khavlar-eu jeq-aq, aqgeu jeq dzaqluf khawf ni dzaqnya mae laer noeq-a laer. Aqyuif aqnyir-or, heulof mae. Maqjan, nuijan maqngeur nar tsawrkhav maqkhav lar-eu deuq-aq, aqyawfmaf-euq daefzir maqkhav lar-eu deuq-aq, aqyawfmaf khavlar-eu deuq lof-aer khoer maqsiq nya. Khavlar-eu deuq nar beu, tsawrkhav khavlar-awr nae Miqyaer-anr tsoftsaf taq-awr nae siqnya jir-eu deuq nar beu, naef-eu hawrjeq lawr, lawrcif tawqluf-eu aqyawfmaf-euq lawrguir khoer-awq ni, daepav ler maqngeur nar ngawq ka ler peuq nga. Aerlawr khawf, nuijan maqkhav lar-eu deuq, tsawrkhav maqkhav lar-eu deuq nar, maqngawq khav ler peuq nga. Aqyawfmaf khawf ni nuijan khoer maqzif mirnae, nar teu gar heu beugar-eu teu hmq-anr aqduimaf tiq ghaq tirghaq tsawrpyaer pyaer-awr nae tiq ghaq tirghaq hawteq-eu maqloq nga. Aerlef nar nuijan khavlar-eu deuq, nuijan maqkhav-eu deuq maqjanr byan nya jeq-anr yajanr byan naeq ler nga. Aqyawfmaf-anr hawteq maqngeur. Haeq heulof mawr-a nga aqyuif aqnyir-or. Nar-eu mirnae, dzartiq deuv parhaw ngae, Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 1 lafkhoer lof-aer taq, aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq na mrbanq mrlaeq luf-eu nar, nawmaf saflar paw ghaqkhav-eu deuq nuima nanqyuni anr-awr, aqyawfmaf-anr sheuqpyawr khoflaf-eu tsaq mae. Yawqha khawf murjur jur-eu maeqnan maqya cantae ghaeni yanr-awq laer taq nga. Aqyuif aqnyir haeq laer gar heudawq-anr hawmyur par-aer pyeuf tser ngae mawr-a nga aqyuif aqnyir de. Nawr ghaqkhav-eu tsawrhaq pyeuf lawr-aq, nawr nuijan jan-euq khav-eu tsawrhaq pyeuf lawr-aq, nawr maqjan tsawrhaq-anr sheuqkhof laf-eu teugar teu-aq, tsaq-euq mae. Tsaq-eu jeq pyeuf-awr nae, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerlawr khawf, nawr ghaqkhav-eu khoer, nawr jan-euq khoer, aqcawq-anr aqgeu ngae hawteq-awr nae, aqcawq-anr ghaq baq-ir ni janr-euq khoer nar, nawr muiqjur jur gar, muiqjur jur gar pafler luf mae. Khoer-aq aqgeu jeq ngar, naef saqdaq-eu saevdzeuf dov-ar nga. Ngar-aq, Miqyaer-anr nya, hawrjeq ngar-aq Miqyaer-anr tsoftsaf taq-eu mirnae ngar-aq ghaqkhav duidui-eu tiq ghaq ma laer Paqliqsaer-euq saevdzeuf dov-ar nga aqyuif aqnyir-or. Heulof-aer pyeuf-ar nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae, aqdui ha ghaqkhav-eu teugar teu-aq, aqyawfmaf-anr ya cawba nga. Aqyawfmaf-anr ya cawba-eu, aqyawfmaf-anr maqhaw teq ni, ngaq nae noeq nar yawjeq majeq aqyuif aqnyir-or haeq laer aernaeq mawf nya. Tiq ghaq nav nar, aqyawfmaf Miqyaer-anr jan paw ghaq maqkhav mirnae, navlar gawrlar khawf ni coetawv laer, khoerya-anr ir nae lavsav ir nar, aqdui ha maqaer khawf ni aqyawfmaf nuima lafkhoer-aq noeqluf taef-a. Ngar-aq ghaq maqkhav nya, ngar-aq Miqyaer-anr maqjan luf nya laer. Khoerlof par noeq gar aqdui ha nawr beu ghaq maqkhav nga-iq, nawr beu heulof nga laer par-aer doer naeq-aer nar, aqyawfmaf ghaq baq-ir nae, aqyawfmaf-anr gheu tur paw maqngeur, ghaq par baq-ir nae, par hawrjeq duqkhanq-anr par ga pyeuf nar aqjox janr nmr. Aqyuif aqnyir-or, Miqyaer nawq-anr zaqsiq tsawrganr bifnaeq-a mae. Nawr ghaqkhav-eu ghaq pyeuf lawr nar, nawr aqyawf-anr gheu tur naeq-awq. Nawr aqyawf-anr gheu tur naeq-awq, aqyawf-anr ja shaw naeq-awq. Nawr ghaq aqjox khavlar-iq, nawr Miqyaer aqjox tsoftsaf nya-iq laer aqyawf-anr aqlawq lawr-aer maeq shaw naeq-awq. Teumirnae Miqyaer aer-eu nar, aqdui ha khoerlof-aer ghae-euq nar, aqdui ha jan-anr ghaqkhav-eu khoer, aqyawfmaf-anr cawba-awr nae aqyawfmaf-anr Miqyaer jawr paw bi ghoflar-euq nar khoer-aq, nawr yawmuiq jeq mr-awr nuinanq nuiyu anr-euq nga laer mawrlar-eu mae. Nar nawr aqmyan nawq nae ghaqkhav-eu khoer, aqcawq-anr hawteq maqngeur nar, aqcawq-anr hawdoer, aqcawq-anr daq ga-ir ni, tiq ghaq tirghaq Miqyaer-anr jan dzaeq-eu jeq-eu bi dovlar-eu nar, hawrjeq ciqcaev-ir jeq dovlar-euq nar, khoer-aq nawr Miqyaer nuikhanr shirni maqmr-eu jeq pyeuf nga. Nar teumirnae ardanq bae-eu dzaeq aqgeu jeq nga laer nar, maqdarni ghawqshaq gaqnaeq-awq laer taq. Teumirnae aqdui ha-anr ghaq bi khav-euq teu-aq, aqcawq ghaq maqkhav-eu deuq-anr, ghaq baq-eu deuq-anr, jan-anr ghaq baq-eu deuq-anr bi hawteq-eu laer maqngeur nga. Ghawqshaq bi gaq-eu laer nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-or haeq laer nae mawfnya. Aqsur aqhur lof ghae nar, aqdui ha ghaqkhav-euq khoer aqcawq-anr hawteq luf-eu maqngeur nar, aqcawq-anr teughaq beu ghaq maqkhav nga-iq, heughaq beu lof nga-iq laer ngaq lof-aer maqkeuv nga-iq laer noeq-eu nar, teu-aq Miqyaer-anr kawr shar pov-awq. Nawq-euq nuinoeq teugar teu yurdzae nyani laer lawr. Maqngeur nar, Miqyaer nawq-eu daefzir lafkhoer-anr Miqyaer nuikhanr maqshir luf-a de. Nar, Jarlif dzar tiqdeuv haw-aer ngae, Lormav deuvma 15 deuvzaq 1 lafkhoer lof-aer taq, aqdui jan-eu ghaqkhav-eu tsawrhaq deuq lawr, aqdui jan-eu ghaqkhav-eu tsawrhaq deuq, yawqha nuikhanr shir-eu ni mr-eu maqngeur-eu, ghaq baq-eu deuq-eu khavbaev yacaw pi-eu tsaq mae laer taq. Aqyuif aqnyir-or, teugar teu-awr yaerbof teugar teu ghawqmya tsanr-aer taq-a. Ghaqkhav-eu deuq, nuijan myaq-eu deuq, ghaqkhaer Pawrluv tiqgar paraer taq siq. Ngar nuijan khav duidui-eu jeq anr-awr nae, ngaq-euq nuijan teugar teu gawqjawq tiqjawq ciq-awr nae khoerpav iqmalavshav-euq ghanrcae-anr bijiv nya khawfni ngar gaq-eu jeq maqanr nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer aertaq. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqdui ha ghaqkhav-awr nae aqdui ha nuijan zifdan ni javlar-euq nar, aqdui ha ghaq maqkhav-eu deuq-eu khavbaev cawpi maqngeur nar, aqyawfmaf-euq gardzaq garkawv khoer aqdui ha yashawq naeq nga. Aqyawfmaf-anr ghawqshaq yagaq naeq nga. Heugar deuq hawngae, aqdui ha nuikhanr shir-eu jeq-anr maqmr ni, aqdui ha nya dzaeq bym dzaeq-eu jeq-anr bimawr-eu laer maqlaejae ni, aqdui ha aqyawfmaf-anr ya cawba naeq nga. Aqyuif aqnyir-or, nar teumirnae nuinanq nuiyu anr-eu, nuinanq nuiyu anr-awr yawdaef daef-eu laer aer-eu gar nae dzawgeuf-eu ardanqbae-eu jeq-aq, maqdar ni ghawqshaq gaqnaeq-awq laer aertaq nga. Nawr Kalizaq armur jawr nae sheuqghae luf-eu laf maqngeur nar, nawr aqgeu jerzaq-anr yaeftaeq taq-awr nae sheuqghae luf-eu. Mirtsaqzaq haqleur mae de, aqyuif aqnyir de. Mirtsaqzaq aqgeu jeq tiqgar mr, aqgeu jeq tiqjeq mr taf khawfni, tiq ghaq tir-aq nya dzaeq-eu gordzaeq-eu khoer-anr bimawr-eu laer laejae luf mae. Ngar-aq nya dzaeq-ir, nawr-aq teunav nar maqnya nga laer, heu baqdanae aqyawfmaf tiq ghaq tir-aq nya dzaeq-eu maqngeur nar, tiq ghaq tir-aq gordzaeq-eu laer aqyawfmaf bimawr lar-eu laer aqyawfmaf laejae luf mae. Aerlawr khawf, aqduimaf Kalizaq heulof maqngeur. Sanqpaq Yeqsur aqjox aertaq, nawr yawmuiq jeq mr-eu aqmar laf nae mr-eu khoer arcar laf-anr taqbi siqnya laer aertaq. Nar teumirnae aqduimaf Kalizaq deuq-aq, khanqsaer tawv-eu khanqsaer jaev-eu maqngeur. Khanqsaer teu jaev-eu teu-aq, haiq laer nga aqyuif aqnyir-or, Miqyaer-euq maeqshi jawr-ir ngae jaev-eu nar tsaq mae. Miqyaer nawq-anr bijaev mae. Miqyaer nawq-anr bijaev mae de. Miqyaer nawq-anr dawqmuiq maqngeur nar, Miqyaer nawq-anr jaceuq taef-a. Aqli-eu nawr-aq, mirtsaq khoertav jawr ngae nuinanq nuiyu taq-awr nae, or, nawr-aq ngaq-euq aerdawq narhaq-eu tiq ghaq nga laer nawr khanqsaer za duidui taef-a. Khoerngae nan aqdui ha Aqda Miqyaer jawrgar yurler ma. Paqliqsaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae Sanqpaq Yeqsur aqjox aertaq, heulof aertaq, Paqliqsaer deuq tiqnan-eu tiqjawr-eu lafkhoer nyiq nan dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar laer aertaq. Nar aqcawq nae pyaevtser taq-euq khoer nar, jur pyaevtser taq nga laer nar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr tiqjawr-eu nyiq nan taflaf nar jav jeq, saeqdaq daq-eu jav jeq taflaf pan. Nar teumirnae khoer nyiq nan taqdov taq-awr nae dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar nga. Nar khoerba garma gartsmr-anr taflaf-anr ir-eu maqngeur nar, laev-anr ir-eu gardeuq-anr ir nae yawf ir nae, aqlar yawfmawr do khoer khawf maeqmaeq-eu laer aqyawf-aq Miqyaer-euq gharduq yawkhav mr-euq heulof-aer janr nae, aqyawf gardeuq yawf ir nae aqcawq nae bi haw nga. Or, teughaq nmr Miqyaer gaq-eu tiq ghaq nga laer. Nar Sanqpaq Yeqsur aqjox aertaq nga laer nar, aer laer taq, aqyawfmaf khanqsaer mirtsaq khoertav nae zadzeur mae laer, Miqyaer jawrgar mqtav mirkhanq-anr maqpar za mae laer taq. Nar teumirnae aqdui ha heulof maqjanr aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae aqdui ha janr paw ghaqkhav-euq tsawrhaq maqdar ni ghawqshaq yagaq naeq-eu mae aqyuif aqnyir-or. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr 12 ghaq khoer, Yurdav Irsaqgaqliqoq khoer, aqyawf-anr yawdoer jeq janrlar laer aqyawf siqnya khawfni, aqyawf Yurdav Irsaqgaqliqoq-anr maqdar, aqyawf ghawqshaq gaqnaeq mae. Aqyawf aqkuir juif shawr naeq mae. Aqyawf aqkuir juif shawr naeq-eu khoer khawfni, Miqyaer aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu jeq mawrlar mae. Yurdav Irsaqgaqliqoq khoer, ngar-aq iqbaxzaq nya or-e laer Miqyaer nae anr aer-euq khoer-aq ngeur mya laer, Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq khoer-aq ngeur mya laer, ngar-aq duidui ni aqjox janrnae khawfni yawqhar yawqha iqbax-anr buq-ir ni maqpar janrnya mya laer, aqyawf khoer noeqpov noeqpar-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawr paw ghoflar-eu nmr, aqyawf arnavni muiq-eu tiqjeq za maqsiq-awr. Aerlawr khawf aqyawf-aq, ngar maqmuiq nya, ngar yawdoer nya, ngar ngaq nae mr-eu khoer ngar larpiq shawr ma maqngeur nar, ngar lafbymr tawv ma-aer nae aqyawf yawf lavsaef-ir-euq mirnae, teu-aq arsaq maqsaq muiq-eu mae. Nar teumirnae Kalizaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq daefzir lafkhoer yapir yamar dawrluf laf maqngeur nar, jirbaq dawrluf-aq, ngar maqmuiq nya laer, ngar uqduq tanqnymr ler maqgeur nya laer caevbyov taq-aer nae jawr-eu deuq nar, haeq teudeuq nar, Yurdav Irsaqgaqliqoq-eu nuinoeq piluf-eu tsawrhaq mae de. Maqmuiq nya laer dur-euq nar, yawdoer nya laer dur-euq nar, iqbax lafkhoer jawrluf nya laer dur-euq nar, ngar dzaeq Sanqpaq Yeqsur jawrgar yale nga. Sanqpaq Yeqsur nae yapi cawba nga. Sanqpaq Yeqsur lof-aer taq mae. tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr pov le maqngeur laer, aqyawf-aq iqbaxzaq-anr pov le ma laer, nawr iqbaxzaq nya laer aqgeu nan noeqlar-eu nar, khoer-eu nan Miqyaer jawrgar maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur jawrgar le-eu geur-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer aqyawf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr pov le maqngeur laer aer-euq mirnae. Teumirnae, heulof-aer aernaeq mawfnya de. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-anr, nyiq jeq tiqjeq-anr maqir minav nae Jarlif tiqdeuv par hawlar ma. Lormav deuvma 14 deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer taq nga. Aerkhawf, heulof-aer taq nga de, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav-anr yarkhaq dar paq-aer nawr aqsur-aq le. Aqyawf yawfzif nya-eu hawr-eu coqyir-eu khoer-aq, aqyawf-euq yawsanr ghaq navni jav-eu mae. Aqyawf yawfzif nya taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf yawf nyani Sanqpaq Miqyaer janrnya-eu mae laer taq. Aqyuif aqnyir-or, uqshoe teumyavni jalaf-eu teugar teu haeq gardeur shirlar jir mae. Uqshoe aer ma lawr. Ngar-aq, Miqyaer nae aer tsoftsaf taq-awr nae ghaqkhav-ir laer nargawr jeq javlar khawfni, ngar-aq, hoyar maqir ni Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae shartaq ma laer ngar nuijan jav mirnae laer. Maqngeur nar, heulof-aer aerluf-eu nar, dzar tiq ghaq nar narlar gawrlar khawfni, coe laer hoyar ir nae, mawq-eu jawrgar ir nae bi lavsav taq-ir-eu nar, khoerdeuq-anr nawr yarkhaq dar-ir nar, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr heulof-aer luf mae taef. Nawr aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav-anr maqngeur nar, aqcawq-euq zaqkhav-anr yarkhaq dar paq-aer nawr aqsur-aq le laer. Aqyawf yawfzif lar nyani-aq, aqyawf yawsanr ghaq janrnya mae. Aqyawf yawsanr ghaq khoernar Miqyaer, Miqyaer aermawf mae. Nar teumirnae aqyawf-anr bi coq-ir-awr hawr nae aqyawf-anr bi yawfzif-eu khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer janrnya mae laer aertaq. Nar teumirnae iqnan nawr ghaqkhav-eu teugar teu yur nae aqcawq-anr yarkhaq dar-ir-eu nar, nawr aqsur-aq le. Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghaq nav-anr gaq mae de. Aerlef-euq nar, Yurdav Irsaqgaqliqoq khoer Sanqpaq Yeqsur khawfni aqyawf-anr yarkhaq maqdar. Ghaqkhaer 11 ghaq khoer-awq ni aqyawf yarkhaq maqdar. Aqyawf yawf yarkhaq dar-euq mae. Nar yarkhaq dar-eu tiq ghaq nar khoernar, darnya-eu tiq ghaq khoernar, Miqyaer mae. Haeq tov taef mae. Nar teumirnae aqdui khawfni heulof mae de. Aqmyan nawr khoerghaq-anr heughaq-anr yarkhaq dar-ir-euq nar, nawr aqsur-aq le laer nawr yasiq nya-eu mae. Nar nawr darluf khoerghaq aqsur-aq laer nawr yasiq nya mae. Khoer-aq Miqyaer-euq zaq mae. Aerlawr khawf, aqduimaf aqyawfmaf-anr aqlawq lawq-aer yamaeq shaw-awr nae yasheuq davlef mae. Yasheuq davlef-eu, yasheuq davlef mae, yasheuq ghanr mae, yasheuq bym mae de. Hawjeq nuinanq nuiyu anr-awr yawdaef daef-eu aer-eu nar, nyiq jeq tiqjeq-aq aqgeu jeq nga laer aernar, maqkhaeq-ir ni nanqyur-e ghae-eu laer mae. Maqkhaeq-ir ni nanqyur ni ghae-eu aqjox-aer nga, aqyuif aqnyir-awq, uqshoe aer-euq lof-aer, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq taq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq teu-aq aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae laer taq. Heugar deuq hawngae ngaq jeq juif-eu arkanq teu, haeq laer, heu paw ghanq-anr nya, heu paw ghanq-anr nya, heu paw ghanq-anr nya, heu paw ghanq-anr nya teu, aqgeu paw ni ghanq-anr nya, maqkhaeq-ir ni. Aqyuif aqnyir-or, uqshoe aer-euq lof-aer, aqduimaf Kalizaq ngaq juif arkanq lof ya pyeuf nga, aqgeu paw ya ghanq-anr nya nga, oer paw ya ghanq-anr nya. Maqngeur nar, aqdui ha Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Sanqpaq Yeqsur garkawv aqjox janaeq-ir nya nmr. Teugar teu hmq-anr dov-ar nga aqyuif aqnyir-or. Nawr tiqpaw taef-aer noeqtaq-awr nae, tiqjeq taef-aer tsuvtaeq taq-awr nae jawr-euq nar, nawr aqjox maeqnaeq-ir nya nmr. Jan-eu khoer-aq, zifdan ni ghae-euq khoer-aq yawmuiq mae de. Jan-euq khoer-aq tiqhmq taef-aer yabi jav-eu mae, khoer-aq maqpov maqpar ni jav mae. Aerlawr khawf aqduimaf aqcawq nae kuiqler-eu teugar teu-aq, aqduimaf ngaq juif arkanq lof ya pyeuf-eu mae. Maqkhaeq-ir ni nanqyur ni yaghae-eu mae. Aqjox-aer taq nga laer Miqyaer-euq yaerbof-anr tiqpov par guilar ma. 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 25 lafkhoer heulof taq, maeq-eu gar pyaeqlar-eu tsawrhaq-anr nuinanq nanqyur ni anr-awq laer taq. Aqduimaf-anr pyaeqlar-euq tsawrhaq, aqduimaf maeq-ir ngae, aqduimaf-anr pyaeqlar-eu tsawrhaq, aqjox-aer nga, dawqmaeq maeq ngae, aqduimaf-anr pyaeqlar-eu khoer-aq, aqduimaf nuinanq nuiyu anr-awr nae aqyawfmaf-anr yamaeq naeq nga. Aqyawfmaf-anr yawmuiq paq-aer yaja sawr naeq nga, nuima maqpaer ni. Nar garpar haw ka-iq ngae, khoer taef-aer maqngeur, maeqnya-eu tsawrhaq khawf yapyeuf-eu mae laer, maeqnaeq nya-eu tsawrhaq khawf yapyeuf-eu mae laer, Aqduimaf-anr maeqlar-eu tsawrhaq maqngeur nar, aqdui ha maeq-ir ngae aqdui ha-anr dawqpyaer pyaerlar tsawrhaq-anr nuima nuinanq nuiyu taq-awr nae yamaeq naeq-eu taef-aer maqloq ni, aqdui ha-anr bimaeq-eu tsawrhaq khawfni maqngeur nar, aqcawq nae aqdui ha-anr maeqnaeq nya-eu tsawrhaq khawfni yapyeuf-eu mae laer nyiq jeq yapyeuf nya. Aqdui ha aqcawq-anr maeq-eu tsawrhaq khawfni yageuf, aqcawq nae aqdui ha-anr maeq-eu tsawrhaq khawfni yageuf. Teu-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae Tirmorseq-anr bofnaeq-eu sanqbof mae. Nawr-aq heulof-aer yapyeuf-a de laer nar par hawtsaef ngae, khoerlof-aer janr nar, aqyawfmaf tsaq-awr dawr-eu siqnya larni, Miqyaer aqyawfmaf-anr bi noeqpov, bi noeqpar lar baw-anr laer aertaq nga. Teugar deuq-anr hawngae, nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir-anr hawngae, nyiq dzerdzaq yajav nga aqyuif nyir-awr. Nuinanq nuiyu anr nae yawdaef daef teugar teu-aq, aqcawq nae maeq-eu gar khawfni ya hageuf nga. Aqdui ha aqcawq-anr maeq-eu taef maqngeur. Maqlaeq-ir-eu laer maqjav tsawrhaq, laeq-ir-euq khoer nae ya dzawgeuf mae. Laeq-ir-euq khoer maqdzawgeuf nar, yawlaf tsawrhaq laer sawr taq-euq mae aqyuif nyir-awr. Tsawrhaqzaq teu-aq, maqlaeq-ir-eu tsawrhaq tiqjeq maqmr-eu tsawrhaq laer paraer taq siq. Ngeur-aq ngeur mae, maqmr gar laeq jawr par laeq-ir-eu lawr. Aerlef-euq nar, mr-eu baqdanae laeq-ir nga khoer nar, mr-eu baqdanae laeq-ir-euq khoer, laeq-ir-euq khoer yurlaf-awr nae dzawgeuf-eu khoer nga artiv gor lar-eu. Teumirnae nga aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae maeqlar gar tsawrpyaer pyaerlar-eu tsawrhaq-anr khawfni, nuima nuinanq nuiyu taq-awr, nuinanq nuiyu anr-awr yamaeq naeq-eu mae laer khoertaef-aer maqngeur. Maeqnaeq nya-eu tsawrhaq khawfni yageuf-eu mae laer, aqdui ha-anr maeqlar ngae, aqcawq maeqnaeq nya-eu tsawrhaq khawfni, maeqluf-eu tsawrhaq nga laer-aq laeq-ir nya mirnae nuinanq nuiyu yataq nga. Aqcawq maeqlar gar ya hageuf nga, haeqluf yapyeuf-a laer. Khoerngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nawq-euq mawrdo-anr nae yamawr ngae tiqjawr, aqcawq kakhof-eu jeq zanya ni Miqyaer aqyawfmaf-anr gar mrnaeq mae laer aertaq nga. Nar teumirnae aqyuif nyir-awr aqduimaf heulof-aer ya dzawgeuf nga de. Nar, dzartiq deuv aertaq-euq, Dawqdaq deuvma 15 deuvzaq 1 lafkhoer laer taq, dawq yawqnanq nanq-aer ngaeqkhof-aq, nuima dav-eu bibyov-ir-euq mae laer taq nga. Dawq yawqnanq nanq-aer ngaeq-eu taq, nuima dav-eu bibyov-ir mae laer. Aerkhawf dawqkhav ngaeq-eu-aq, nuima paer-eu jeq-anr bingaev lar-eu mae laer. Dawq teu yawqnanq nanq laer ngaeq-eu teu nuima paer-eu jeq-anr bibyov-ir mae jeq. Nawq-anr nuima paerluf-eu tsawrhaq-anr nuima hawjeq dawq yawqnanq nanq laer ngaeqler-eu sher. Miqyaer-euq dawq teu yawdaef-a te. Miqyaer-euq dawq teu aqdir aqmar pyeuf-eu jeq-a. Aqyawf nawq-anr nuima paer-eu jeq byov-ir taef-a. Aerlawr khawf nawr dawqkhav ngaeq nar, aqyawf nuima paerluf khoer nyaevlar-eu mae laer, miqdzaq nyaevlar-eu lof-aer nyaevlar mae laer, yawjeq maqjeq nawq-anr nuima paer-eu teu nawq-anr maqdiq laer noeqtaq nga lawr. Aerlawr khawf nawr dawqkhav par ngaeq nar, nawq-anr diqlar ma laer, maqngeur nar aqdui ha-anr janrkhof lar ma laer noeq-ir nga khoer, nyaevlar-iq nga khoer, aqyawfmaf-euq nuinoeq khoer. Nar teumirnae dawq yawqnanq nanq laer ngaeq-eu tsawrhaq teu-aq, nuinanq nuiyu taq-euq, laeq-ir-euq nar laeq-ir mya laer, iqbax sharpyaeq ma laer. Maqngeur nar khawfni, aqdui ha-euq yawlaeq maqpov mawrnya nar khawfni, cawq-or laer, ngaq nae ngaeq-eu teu nawr nuima teunav paerlar paq-aer ngar geujeq ngaeqlaeq-a laer ngaq-anr tiqpov aernaeq-aq sher laer, ngar siqnya ni laer, aqdui ha dawq yawqnanq nanq laer yangaeq naeq nga. Khoerngae tiqjawr aqyawf nawq-anr toeqmaeq naeq-aq taef-a. Aerlawr khawfni aqyawf nawq-anr aerkhof lar-eu khoer-aq, dawqkhav ngaeq ngaeqkhof lar paq lawr-awq. Hawjeq nawr heulof ngaeq mae lawr, teulof ngaeq mae lawr. Heulof-awq ni aqyawf nuima paerluf mir nga lawr. Nar teumirnae aqdui ha khawfni aqyawf aernaeq laf ngae tiqjawr, aqyawf aernoeq naeqlaf ngae, nawq nae ngaeq-eu teugar teu aqjeq garkawv-anr maqngeur nar, aqgeu dawq ngaeqlaeq nae aqyawf-anr nuima paerler-euq laer aqduimaf-anr ngaeqshaw naeq ngae tiqjawr, aqduimaf khoer ya hageuf nga, ya hageuf coer nga. Maeq-eu tsawrhaq teu khawfni laeq-ir nya mae, maqlaeq-ir laer noeq-eu nar khoer-aq noeqlaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae aqgar hawngae heulof nga aqyuif nyir. Smr jeq tiqjeq-aq, nuinanq nuiyu-anr yawdaef daef-eu taq smr jeq tiqjeq-aq geujeq nga aernar, maqcaev byov ni maeqgar narhaq geuf-awq laer taq. Aqyuif nyir-awr, tsawrhaqzaq teu-aq maeqlar ngae tiqjawr daeqlar nya laer noeq-eu ghawqmyani jawr-a. Teu-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr haw-awr nae ciqcaev nar, maqngeur nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr haw-awr nae ngaeq nar, nuinanq nuiyu maqanr-euq nga laer mawrlar mae. Nuinanq nuiyu anr-eu nmr, aqcawq-anr yawzeu baw-eu nmr, aqcawq maeqlar gar narhaq-eu mae laer. Nar teumirnae maeqlar gar lawr narhaq-eu, maqcaev byov ni maeqlar gar narhaq geuf-awq laer. Aqyuif aqnyir-eu, nawr arnavni narhaq geufluf-e, aqcawq maeq-ar ngae tiqjawr. Maqngeur nar maqnarhaq geufluf laq? Maqngeur nar nawq nae noeq-eu teu tsaqmya laer taef noeqluf-eu laq? Ngaq nae noeq-eu teu-aq maqlaeq laer, ngaq nae ngaeq-eu teu-aq maqlaeq laer taef noeq laq? Aqyuif aqnyir-eu, maqngeur-a de. Tsawrhaqzaq teu-aq, bym-eu laer, byan laer maqjawr-a. Byan-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef mae. Aqdui ha-anr bi aernoeq-eu laer, aqdui ha-anr tiq ghaq tirghaq bi cawba-eu laer, Kalizaq armur laer baetaq-euq mae. Miqyaer nae Kalizaq armur laer aer teu-aq, armur laer aertaq mir-aer tiq ghaq taef maqngeur nya de. Armur laer aertaq, armur nae yakeuq ler-eu, aqduimaf teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo-euq arsaer tiq saer pyeuf-a laer aertaq. Nar teumirnae, aqduimaf yawqghaq navluf teu keuqler-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo pyeuf nga. Nar teumirnae aqduimaf teu arsaer pyeufluf nga. Nar teumirnae tiq ghaq tirghaq ya aernoeq naeq nga. Aernoeq ngae tiqjawr nawr maqcaev byov ni maeqlar gar narhaq luf ma laq? Maeqlar gar maqnarhaq luf nar, nawr khawfni nuinanq nuiyu maqanr-eu tiq ghaq mae. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr maeqluf mae. Tsawrhaqzaq-anr ghoe-eu nae nawr laeq-aer ngae tiqjawr, khoerngae nawr ya narhaq geuf mae. Aqyuif aqnyir-eu, Miqyaer-euq yaerdawq jawr-aer taq nga. Dawqdaq deuvma 13 deuvzaq 18 lafkhoer heulof-aer taq mae. Maeqpar, maeqpar tsovpar-eu gar maqhageuf-eu tsawrhaq-anr irshaq shaq-eu jeq hawr-eu daqga-eu jeq keuvle taef-a laer. Maeqpar gar, tsovpar gar maqhageuf-eu tsawrhaq, irshaq shaq-eu jeq hawr nae, irshaq shaq-eu jeq hawr nae daqga-eu jeq keuvle taef-a laer aertaq nga gardeur. Aerkhawf, maeqpar-eu gar narhaq-eu tsawrhaq taqhuiq-eu jeq za taef-a laer. Aqyuif aqnyir-or, maeqpar-eu gar narhaq geuf-awr, maeq hawr jeq tsovpar-eu gar hageuf-eu tsawrhaq taq, irshaq shaq-eu hawr-eu daqga gar maqya keuv nga. Aqjeq mirnae nga laer aernar, nawr, nawq-anr nawr tiq ghaq taef-aer jawr ngae, maqngeur nar nawq-anr yawtsov tsov laer ngae, nawq-anr maeqlar, nawq-anr aernoeq lar ngae, nawr heujeq teujeq mrlaeq nga-aer nawq-anr aernoeq lar ngae, nawr narhaq geuf nar, aqcawq ghawqmya ghaq jawrgar ngaeq-ir-awr maqloq nga. Aqyuif aqnyir-or, khoermirnae nawr damq ya ga nga. Maqngeur nar nawr yawtsov tsov laer jawrgar, nawr tiq ghaq taef-aer jawrgar nawq-anr aernoeq, nawq-anr aernoeq le ngae, nawr maqnarhaq geuf ni nawr caev byov-awr nawr nuima paer-awr nae taqngaeq lar laer aer-euq nar, maqghae nya khoer-aq, tsawrhaq ghawqmya jawrgar ya ngaeqdov mae. Khoerngae tiqjawr-aq nawr daqga gar yadaq taef-a. Khoerngae tiqjawr-aq nawr maqhageuf coer-awq ni ya hageuf coer-eu mae. Ya hageuf-eu mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq maeqshi ya ja-ir mae. Yawjeq maqjeq smrkhoeq khoeq ngar, smrkhoeq khoeq ngae tiqjawr, nawr aqcawq nae binyaef mi ngar, binyaef mi ngae tiqjawr nawr beu smrkhoeq khoeq ngaq-iq, nawr beu aqjeq mirnae khoeq laer ngae nawq-anr yawtsov tsov laer aer le ngae maqngeur nar, tiq ghaq taef-aer jawr ngae aernaeq ngae nawr laeq-ir mya, ngar-aq khoerlof khoeq ma, ngar-aq khoerlof mya laer ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer, ngaq-anr khoerlof nae ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awq laer nawr ngaeq nar, heugar deuq nae jir-eu mae. Nawr maqngeur laer pyaer-euq nar, yarkhaq ya ja gar keuv-eu bae, haeq teu mae nawr daqga gar yadaq-eu mae. Nawr daqga gar yadaq-eu mae. Maqngeur nar khawfni nawr maqmuiq-eu jeq janrluf-eu laq, janrkhoeq luf-eu laq, jirbaq dawrluf-eu laq, maqngeur nar aqdzawq-anr gangan luf-eu laq, maqngeur nar yapir yamar dawrluf laq, maqngeur nar aqcawq-anr dawqdoer ngaeqluf laq, maqngeur nar maqmuiq-eu jeq janrluf laq, aqcawq nawq-anr ngaeqlar ngae tiqjawr, nawr narhaq geuf-awr, nawr yawqhar yawqha maeqpar-eu tsovpar-eu gar hageuf-awr nae yawqha mawrdo yawqha lavpar-euq nar, nawr daqga gar maqkeuv-a. Maqngeur nar nawr tiqnan daqnoeq nae binyaef-awr kuv-anr ya anr ler ngae tiqjawr, nawr ba deuq-anr kuv anr ler aqjeq, kawq anr ler aqjeq ngae nawr daq yagaq mae. Haeq teumirnae daqga gar maqkeuv maqbi keuvni maeq gar tsov gar ya narhaq nga. Teumirnae nuinanq nuiyu-anr yawdaef daef-eu teugar teu-aq, maqcaev byovni maeq gar ya narhaq geuf nga. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 19 lafkhoer heulof-aer taq, khoermirnae ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf yawqghaq navluf aqcawq dawq ngaeq-eu gar yawkawr-aer narhaq-awq. Dawq ngaeq-eu taqtaeq, nuima paer-eu taqkawr laer taq nga. Aqcawq dawq ngaeqlar gar, aqcawq maeqlar gar coe laer narhaq-awq laer, dawq ngaeq-eu taqkawr laer, nuima paer-eu taqkawr laer. Aqyuif aqnyir-or, Aqcawq ngaeq-eu gar ya narhaq-euq teugar teu-aq, aqcawq aqjox noeq nya, aqcawq nuima aqjox taqnya laer yasiq-a de. Nawr aqcawq ngaeq gar coe laer nawr aqcawq-anr ngaeq khof dzeur-euq nar, tsawrhaq khoerghaq aqyawf nuima lafkhoer aqjeq noeqluf nga, aqjeq-anr dawqpae taq-anr nae ngaeq nga laer nawr maqpar yasiq mae. Maqngeur nar-awq ni aqcawq nawr-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae maeqlar khawf ni, nawr aqcawq nae ghawqshaq gaq-eu jeq maqhageuf nya, maqyurgeuf nya. Nawr coe laer aqcawq-anr ngaeq khof nar, nar teumirnae aqdui ha Kalizaq deuq-aq, aqcawq aer-eu lof-aer maqngeur nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aer-eu lof-aer aqcawq ngaeq gar coe laer ya narhaq nga. Aqjox ngaeq nga laer, aqcawq-anr beugarni aqdui ha yadaef nga. Nuima paer-eu keuv maqya kawr nga. Dawq ngaeq ngaeq-eu keuv maqya kawr nga. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aertaq-euq aqsur ghaq maqkaq, yawqha-euq maeqlar-anr nyaeftaeq nya tsawrhaq teu-aq, mawrdo dawqlawni nyaeftaeq nya tsawrhaq mae laer aertaq. Teumirnae maeqlar teugar teu-aq, toeqdaef toeqshir khawfni maeqlar laer aertaq. Teumirnae maeqlar-anr yawkhav arjanr, naqbawr-eu narhaq-eu teugar teu-aq, yawkawr kawr-aer yajanr nga, ya narhaq nga. Naqbawr narhaq-eu teugar teu-aq, yawmuiq tiqjeq pyeuf nga. Nar, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 21 lafkhoer heulof taq, khoermirnae nawmaf-euq lafkhoer anr-eu yawjawf yawqjeq navluf hawr-eu yawcawv-eu jeq dawqtawvluf byaerdzae jir-awq. Nawmaf-euq saflar-anr kakhof nya-eu, nawmaf-euq lafkhoer kataq-euq dawq-anr nuima nanqyuni anr-awr hageuf-awq laer taq nga. Teumirnae haqmae piqtaeq teugar teu-aq, awr nae aqcawq ngaeq gar narhaq teugar teu-aq, aqjox ngaq laer nar, haqmae teugar teu aqcawq maeqlar ngae coe laer ngaeqdov-euq nar, naqbawr gaq anr-eu teu-aq piqtaeq dzeur-euq jeq pyeuf-a. Nawr haqmae teugar teu piqtaeq dzeur-awr nae naqbawr narhaq-euq nar, teugar deuq nawq-anr nuima lafkhoer gaq anr-eu mae. Aqcawq nae ngaeq khoer gaq anr-awr nae nawq nuima lafkhoer pyeftser mae. Dawq teu dawq yawmuiq yawdoer nya laf, aqgeu jeq ngaeqdov tsaq nga laer heugar gaq anr-ir dzeur-awr nae pyeftser-euq nar, gar dovle khawfni yawmuiq jeq dovle mae, ngaeqpar ghae-ir jeq dovle mae. Maqngeur nar gar maqbi gaq anr-ir minav nae ngaeqdov dzeur-euq nar, khoer heu maqsawr ni ngaeqdov-euq mirnae, yawtsaq-awr nae maqtsaq-eu maqsiq nya-euq mirnae, khoer-aq nawq-eu gharduq-aq yawshaq-euq mae. Nar teumirnae naqbawr jeq ter yabi gaq anr-ir nae yangaeq mae. Heugar deuq aertaq-euq lof-aer, maqmuiq-eu jeq dawqtawvluf bibyov-ir ni, nawq haqmae-anr jeq ter maeqkav kav taq-awq. Kav taq-awr nae jeq ter narhaq anr nae saqsawr heu ngaeq-eu teu tsaq mya laq. Maqngeur nar khawfni arlawv lof-aer tserpav bipav-ir nae aqcawq nae ngaeq-eu tsaq mya laq maqtsaq nya laq laer hawr nae ngaeqkhof nar, zawr muiq tiqjeq pyeuf nga aqyuif nyir. Tiqjeq tiqjeq-anr ir ma aqyuif nyir. Nuinanq nuiyu-anr yawdaef daef-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqgeu jeq nga laer nar, maqjanr khawfni yawmuiq jeq mrdanq bae-awq laer taq. Teugar nyiq dawq anr nga de. Maqjanr khof-eu, maqjanr khof-eu taef-aer maqnaq ni, yawmuiq jeq yajanr, yajanr khof naeq nga. Teugar teu-aq lawr, Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-awq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Paqliqsaer nae bingaeq doer mae. Aqjox bingaeq doer nga laer nar, 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 23-anr heulof-aer taq mae. Aqcawq aqyawf-anr aqyawf laer aer teu-aq Sanqpaq Yeqsur aermawf-eu mae de. Aqcawq aqyawf-anr yaeqbawq-aer ngaeq-eu khawf, aqyawf yaeqbawq-aer maqngaeq khof-eu, maqngaeq khof haw-aq. Aqyawf shaqzanq yadaq ngae khawf, aqcawq-anr guvtsiq nyaef-eu dawq maqngaeq-aer, aqyawf-euq mawrdo tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yarkhaq dar-eu Miqyaer-euq aqlaf-anr, Miqyaer-euq aqlaf-euq lafkhoer-anr anaeq-euq mae laer, heugar hawngae laer taq nga. Sanqpaq Yeqsur-anr aqcawq yaeqbawq-aer ngaeqlar ngae, aqyawf yaeqbawq-aer maqngaeq khof naeq laer. Yaeqbawq-aer maqngaeq khof naeq taef maqngeur, guvtsiq nyaef-eu dawq khawfni maqngaeq naeq-a nar, guvtsiq nyaef-eu nar aqjox-aer aer nga laer nar beu, hawtaq de nawr, ngar tiqpov janr khof naeq ma nawq-anr laer heulof-aer ngaeq gar aermawf nga. Nawr ngaq-anr maqmuiq jeq yawdoer jeq janr-a ta, ngar nawq-anr tiqpov janr khof naeq ma ta laer. Maqngeur nar khawfni, aqdui ha-anr maqmuiq jeq janrlar ngae tiqjawr, hawtaq de laer, nawr-aq iqbax naf mirnae nawq-anr tiqjeq Miqyaer-aq nawq-anr tiqjeq janr khof taef-a laer haeqlof ngaeq gar aer ma, guvtsiq nyaef naeq-eu. Nar Sanqpaq Yeqsur-aq guvtsiq maqnyaef naeq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf dawqtawvluf yarkhaq dar-eu khoer Miqyaer-euq aqlaf-anr anaeq jir nga. Miqyaer-anr anaeq jir nga. Tiqdawq ngaeqtaq-a, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr tafsaef maqngeur nar taftaeq taq-awr nae jawr ngae hawrjeq lafyaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqjox ngaeq nga laer nar, Aqda Miqyaer-eu laer teugar ngaq-anr tafsaef lar-eu teudeuq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq laer, aqjeq mirnae nar aqyawfmaf aqgeu jeq mrluf laer aqyawfmaf maqsiq nya laer. Hawsher, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr taftaeq-eu tsawrhaq-anr khawfni aqyawf teunavni ghawqshaq gaq-awr nae teunavni ngaeqkhof nya mae. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqjanr khofni yawmuiq jeq mr danqbae-euq mae aqyawf. Maqjanr khofni laer aer-eu teugar teu-aq, aqyawf taftaeq-eu tsawrhaq-anr maqjanr khofni aqyawf sharsuq ni heulof jawr maqngeur-a. Aqyawf yawmuiq jeq mr danqbae mae. Khoer aqgeu jeq nga aernar, guiqlanq shardaef mae. Khoerdeuq gharduq guiqlanq aqjox sharnaeq nga aernar, Aqda Miqyaer-eu laer, aqyawfmaf ngaq-anr taftaeq-eu, aqyawfmaf ngaq-anr saef-eu teugar teu-aq, aqyawfmaf tiqjeq siqnya nae janr maqngeur-a laer aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq laer heulof-aer naeq-a. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae aqduimaf-euq daefzir lafkhoer nuinanq nuiyu-anr yawdaef daef-eu teugar teu-aq, aqdui ha-anr dawqdoer ngaeqlar-eu, aqdui ha-anr khaeqlar khavlar-eu tsawrhaq-anr aqyawfmaf tiqjeq siqnya nae janrlar maqngeur-a khoer-aq, aqyawfmaf Miqyaer-anr siqnya-euq nmr aqyawfmaf maqjanrlar. Teumirnae Miqyaer-anr maqsiqnya-euq tsawrhaq heulof ghae-a laer aqdui ha yasiqnya-euq mirnae, aqdui ha aqyawfmaf-anr guiqlanq shar caw naeq nga. Aqyawfmaf-anr guiqlanq shar caw naeq nga. Aqdui ha siqnya-euq tsawrhaq beu, aqdui ha Kalizaq mirnae, aqdui ha Miqyaer-anr siqnya-euq mirnae, aqdui ha aqyawfmaf naeq-aer beugar-eu jeq jav-eu beu. Nar teumirnae aqduimaf aqyawfmaf-anr guiqlanq shar caw naeq-a. Khoerngae tiqjawr aqyawfmaf zanqler paq-aer ghae-aer jeq yamawr ngae tiqjawr aqyawfmaf aqdui ha-anr dzawgeuf-eu jeq hawdov-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqduimaf-euq mawrdo lafkhoer aqyawfmaf hawmawr nya taef. Nar-eu mir-aer, teumirnae, teu-eu baqdanae aqyawfmaf Miqyaer-anr jaceuq-a taef. Nar-eu mirnae, aqjanr khofni yawmuiq jeq mr danqbae-awq laer aer teu, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 20-eu lof-aer taq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq-euq nuima paer-eu jeq-aq, Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq maqbi dur-ar nya laer. Aqyuif aqnyir-anr, aqduimaf nuima paer ngae yawmuiq jeq aqgeu ngae mrnya nya laer tiqpov shar sawr-eu sher. Ngaq-euq daefzir lawr ngar nymq-mr 35 khof byan ma. Nuima paer ngae yawmuiq jeq mr laer tiqjawr maqnoeq nya. Nuima paer ngae-aq, mawrdo maqmr-eu khawfni nuinoeq lafkhoer nuima paer ngae-aq, dawqdoer taef-aer ngaeq mya, dawqdoer taef-aer sharnoeq, maqmuiq-eu jeq taef-aer sharnoeq. Nar teumirnae, teu-aq nuima paer-eu jeq teu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq maqbi dov-ar nya nga. Aqcawq-anr sanqtif tif-eu jeq taef-aer dovlar nga. Teumirnae aqduimaf nuima nuinanq nuiyu-anr yadaef daef teugar teu-aq, nuima maqpaer ni yadaef nga. Nuima paer khawfni aqduimaf yangaef taeq nga, aqduimaf-euq nuima lafkhoer yangaef taeq nga. Nyaeftaeq-awr nae aqlawq lawq-aer aqduimaf-euq nuima lafkhoer Miqyaer nae yabi lavsav-eu nga. Aqdui ha heulof siqnya taq-euq nar, Miqyaer nae yasiq tsawrganr bifnaeq-eu tiqjeq pyeuf nga teu. Aqduimaf lawr, nuima paerlar-eu jeq teu-aq, tsawrhaqzaq nuima paer-eu jeq-aq, Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq maqbi dov-ar nya laer aqdui ha siqnya-euq mirnae, aqdui ha nuima paer-eu teugar teu-aq, yawmuiq jeq maqngeur nga laer aqdui ha siqnya-euq mirnae, nuima paerlar nga laer-aq iqbax taqmr laer paraer taq maeq lawr. Nuima gaq-anr ngae keuv taqpaer keuv laer. Nar teumirnae nuima paerlar hawq ni aqdui ha yanyaef taeq nga iqnyir. Arsaq saq-eu jeq ir ma iqnyir. Nymrcif-aq, yawkawr kawr ma-aer arcuiv saq ma. Arsaq saq-eu jeq-aq, nuinoeq nuiyu-anr yawdaef daef-eu garkawv tafler-awr nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqgeu jeq nga aernar, maqguv gar nae yawzeu baw-eu, heudawq ghovshaw-aer mya iqnyir-eu, maqguv gar nae yawzeu baw-eu laer aer teu. Nuinoeq nuiyu-anr yawdaef daef-eu teu, maqguv gar nae yawzeu baw-eu laer teu, maqguv gar nae yawzeu baw-eu laer, maqguv-eu laer aernar aqgeu jeq aer nga. Yaerbof tiqtsanr gui ma iqnyir. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuv-aq 15 lof-aer taq. Aerkhawf, nawmaf-euq nuima-euq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-aq, yawshawr mae laer noeqtsov taq-awq laer taq nga. Nawmaf noeqtmq-eu, nawmaf noeqtmq luf-eu garkawv khar narhaq lar-eu tsawrhaq-anr aqjox-aer ngaeqkhof naeq-eu laer, aqmyanluf yawmuiq-aer laeqhmq taq-awr, nuima nuinanq, nuima nanqyu ni yawzeu baw-eu lafkhoer ja shaw naeq-awq laer. Heugar-eu dawq-aer ngae, maqguv ni laer aer-eu teugar teu-aq, aqgeu jeq nga laer aernar, aqcawq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq aqduimaf-anr lmq lar taef-a. Nawr Sanqpaq Yeqsur janluf-eu teugar teu aqjeq baqdanae janluf-eu laer, Maqngeur nar, aqcawq aqduimaf-anr khaeqlar khavlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv nae laror mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-euq baqdanae, aqduimaf-anr maqngeur nar, laror mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf baqdanae pur maqbi jawrni taedov luf-a laer taq. Khoerngae tiqjawr, aqduimaf-anr tiqcaev nae paraer ma. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu baqdanae aqcawq aqduimaf-anr pur maqjawrni bi taedov maqngeur nar, aqdui-anr khaeqlar khavlar ngae khoerngae tiqjawr, aqduimaf aqyawfmaf-anr maqguv ni maqngeur nar, aqyawfmaf-anr yawzeu baw-euq lafkhoer aqduimaf nuima nanqyuni ghae-awr nae aqyawfmaf-anr ya aerkhof naeq nga. Sanqpaq Yeqsur garkawv, nawr aqjeq baqdanae noeqtmq lof-e laer nawr ya laeqhmq taq-awr nae, khoerngae tiqjawr, nawr ymq paq-aer aqyawfmaf-anr yawzeu bawlar paq-aer maqngeur nar, aqyawfmaf hawgeuf paq-aer ya ngaeqkhof naeq-a. Maqngeur nar, nawr dawqkhav ngaeq-aer nae ngaeqkhof naeq laf aqyawfmaf-anr. Tiqjeq maqsiq nya gar ngaeq-aer nawr aqjeq mirnae ngaeqlar-eu nawr heulof-aer aerkhof naeq laf. Heulof ngaeqkhof naeq nar aqcawq dzawgeuf-eu jeq maqjav aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae, heu dzerdzaq-anr nae hawngae heulof dov-a nga. Nar tiqdzerdzaq par hawngae, aqyuif nyir-or, iqnan aqduimaf heudeuq-eu hawngae de. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer aqcawq nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janluf-eu teugar teu, nawr aqjeq-anr noeqtmq luf-eu laer narhaq ngae, nawr aerkhof naeq nya ma laf aqyuif nyir-or. Aqnan, nawr ngaeqshaw naeq nar ma, ngar heujeq-anr noeqtmq luf-eu, ngar heujeq-anr dawqpae taq-awr nae daefluf-eu laer, ngar heujeq-anr janzif taq ma laer nawr ngaeqdov naeq nya ma laf laer, aqdui ha-euq mawrdo-anr yawqha tser mr-awq aqyuif nyir-or. Nar teumirnae, tiqghaq nav nav, haeq laer nga aqyuif nyir-or. Maqguv ni, maqguv gar nae yawzeu baw-awq laer aer teu, Kalizaq-eu armur lafkhoer jawr ngae tiqjawr aqcawq nawq-anr mrlaeq nga laer, nawq-anr dawqkhav ngaeqlar-eu maqngeur nar, nawq-anr dawrcoeni ngaeqlar ngae tiqjawr, nawr guv mya laf? Maqngeur nar, nawr aqyawfmaf-anr myavpyawq ciqdaq nya ma laf? Yawzeu baw naeq nya ma laf? Nawq aerlar ngae tiqjawr, yawjeq majeq nawr Kalizaq-eu armur lafkhoer jawr nae nawr jirbaq dawrluf nga lawr. Heu-aq tiqcaev ma de. Saqlaq tiq ghaq nawq-anr dawrcoeni aerlar ngae tiqjawr, nawr Kalizaq geuf taq-awr nae jirbaq khoerdawr nae-aq, nawq nae mr-eu shar-eu teugar teu aqcawq-anr guiqlanq maqpyeuf nga. Aqcawq-anr sanqtiq tif-eu jeq pyeuf nga laer nawq-anr aerlar ngae tiqjawr, nawr saqlaq-anr guv ma laq? Maqngeur nar, nawr saqlaq-anr yawzeu baw laq? Guv-eu laer aer teugar teu-aq, tsawrhaqzaq-anr guv-eu teugar teu-aq, yawlaeq mae de. Aerlawr khawf, nawr maqguv ni yawzeu yabaw nga. Nar nawr heulof aerlar ngae tiqjawr, nuinoeq nuiyu ya anr nga. Ya hageuf nga nawr. Maqhageuf ni nawr nuima paer-eu laf maqngeur nar, nawr caev byov laf? Nawq-anr daq ghaq ga nya laer nawr saqlaq-anr iqbax bar taq-eu laf? Maqngeur nar, nawq-anr aernoeq lar-euq ghaq-anr iqbax taq-eu laf? Haeq teugar nga aqyuif nyir-or. Maqguv gar nae yawzeu baw-eu laer aer teugar teu, aqcawq ngaeqlar ngae tiqjawr, aqdui ha-anr maeqlar ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Paqliqsaer deuq nae maqngeur nar, aqyawf-anr muir-eu deuq nae lafnoer toeq toeq-aer bi aer mae. Sanqpaq Yeqsur khoerdeuq-anr guv mae laq? Tiqdawq maqngaeq khof-eu teu maqguv-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf nuinanq nuiyu anr-euq baqdanae mae. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 5 lafkhoer heulof taq, nawmaf nuima nanqyu ni ghae-eu gar tsawrhaq dawqtawvluf siqnya ni daef-awq. Sanqpaq Miqyaer dawqpae jawrluf mae laer heulof-aer taq. Nawmaf-anr dawqdoer ngaeqlar ngae, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr nawq-euq dawqpae jawrluf mae laer, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr dawqdoer ngaeqlar-eu khoerghaq khoerdeuq-anr aqyawf janrkhof naeq mae laer nawr yasiq nya nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf teu siqnya taq nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf teumirnae aqyawf maqaer khof-aq, aqyawf-anr dawqdoer ngaeqlar khawfni, teudeuq tiqjeq siqnya nae janr maqngeur-a laer, tiqnan aqyawfmaf siqnya taef laer maqngeur nar khawfni, arsaq saq-aer ngae Miqyaer aqyawf-anr yarkhaq dar taef laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-aq mirtsaq khoertav oe nae yarkhaq dar le-aer oe maqngeur laer taq. Aqyawf-aq tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu jeq bifnaeq le laer oe ma laer, tsawrhaqzaq-anr cawba laer oe ma laer. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-eu hae, aqduimaf-euq daefzir khawfni, aqduimaf heulof yapyeuf nga aqyuif aqnyir. Nymrcif-aq gar ghaq bif-eu gar nae bijir ma aqyuif aqnyir de nar, nuinanq nuiyu-anr yawdaef daef-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf ma. Nar aqyuif aqnyir hae heulof-aer naeq nya. Uqshoe aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, aqdui ha Kalizaq geuf-awr jan-eu paw ghaqkhav-eu tsawrhaq ghaq baq-eu deuq-anr yasheuq bym, aqyawfmaf-anr yasheuq ghanr-a. Teumirnae aqyawfmaf-anr yasheuqghae mirnae aqduimaf aqyawf-anr aqyawf-anr yarkhaq dar-eu maqngeur nar, aqyawfmaf-anr aqduimaf-euq nuijan teu yur-awr nae aqyawfmaf-anr ciqtsaev teu-aq tiqpawf-ir maqtsaq nga aqyuif nyir-or. Miqyaer aqyawf-euq yaerbof yaerdawq aertaq-euq lof-aer, Lormav deuvma 14 deuvzaq 4-anr aertaq-euq lof-aer, nawr aqsur-aq le laer aertaq, aqcawq kuirlaf zaqkhav-anr yarkhaq dar paq-aer laer. Kuirlaf zaqkhav khoerghaq yawfzif nyani aqyawf-euq yawsanr navni jav-eu mae laer. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr yawfzif nyani aqyawf-anr janrnaeq nya-eu mae laer. Aqdui ha jan-eu paw ghaqkhav-eu maqngeur nar, aqdui ha Miqyaer-anr teunavni tsoftsaf nya-eu teu-aq, Miqyaer aqdui ha-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae mae de. Miqyaer aqdui ha-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae aqdui ha ghaqkhav lar nya-euq mae. Aqdui ha nae laejae-euq jeq baqdanae maqpar ngeur mae. Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-awr, Miqyaer aqdui ha-anr ghaqkhav-eu jeq teu-aq, yaerbof hawngae nuijan teu khawfni lafsawq tiqjeq-a laer aertaq, Miqyaer nae bifnaeq taq-euq nar teumirnae, Miqyaer nae aqdui ha-anr bifnaeq taq-euq mirnae, teujeq yur nae aqcawq-anr hawteq-ir-eu maqngeur nar, aqcawq-anr daq bi ga-ir-eu maqngeur nar, aqcawq-anr ciqtsaev-eu teu-aq maqmuiq nga. Nar teumirnae aqdui ha teu ya dzawgeuf nga aqyuif nyir-anr. Teumirnae aqyuif nyir-anr iqnan gardeur lar nae dzawgeuf lar-eu deuq-aq, aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu nuirnanq nuiyu anr-awr nae yawdaef yadaef mae de. Nuirnanq nuiyu anr-awr yawdaef maqdaef nar, mirtsaqzaq naeq-aer maqbeugar. Mirtsaq-euq saqdeuf maqpyeuf nya. Mirtsaq-euq saqdeuf maqpyeuf nya nar, aqduimaf aqcawq-anr Miqyaer-euq guiqlanq dawq maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv aqduimaf aqyawfmaf-anr maqtsafgaq-ir nya. Aqjeq mirnae nar, aqyawfmaf aqdui ha-anr maqnarhaq naeq-a mirnae. Nar teumirnae aqduimaf nuinanq nuiyu anr-awr yawdaef yadaef mae. Aqduimaf aqcawq nae yabi maeq-awr, aqduimaf khawfni aqcawq-anr yamaeq nya-eu mae. Nar khoergar nae nar, aqduimaf aqcawq-anr maeq ngae, dawq pyaer pyaer khoflar-eu deuq khawfni aqdui ha dawqdoer maqya ngaeq khof-a. Aqlawq lawr-aer nuinanq nuiyu taq-awr nae yawmuiq paq-aer ya aerkhof naeq-eu mae de, aqyuif nyir de. Nar, aqyuif nyir-anr haeq guiqlanq huiqdui dui mya gardeur-anr haw naeqlaf-eu 80 ghaq, 84 ghaq byanni hawluf ngar siq-awr nar teumirnae, nishawq cif nar, aqyuif nyir-anr nishawq cif-awq ni bi anrlar mawf mya haeq, nishawq cif nar, ngar yawkhav-aer laeqhmq taq-iq nishawq cif-eu gharduq-aq, nymrcif khawfni maq laeqhmq taq-eu maqngeur. Aerlawr khawf nishawq cif-eu gharduq nar, ngaq-euq nuima-anr zawlar-eu tiqjeq, ngaq-euq nuima-anr deuqlar tiqjeq, aqjeq mirnae nga laer nar, aqgeu jeq garkawv nga laer nar, haeq ngar, aqyuif nyir-awr, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, aqyuif nyir-awr, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-euq taf nar, yawqjeq navluf mrnya nya, aqyuif nyir-awr. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu taf nar, yawqha nuima-anr ghaqler dzeur-euq nar, nawr nawq-eu mawrdo, nawq-euq mawrdo teu lawr, pyurshuir myawqganq tiqbav-iq maqjav khawfni, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu nya. Yawqha nuima-anr ghaqler dzeur-euq nar, yawqha nuima-anr ghaqler dzeur-euq taf nar, yawqjeq navluf mr nya, aqyuif nyir-awr. Hawjeq Yeqlaqmir sanqbof deuvma 17 deuvzaq 9 lafkhoer lof-aer taq, aqdui ha-euq nuima teugar teu-aq, doer dzaeqdzaeq-eu jeq pyeuf-a laer. Aqdui ha-euq nuima teumae jir aqdui ha-anr jaqmyawf myawf lar-eu, aqdui ha-euq nuima teumae jir aqduimaf-anr sheuqbanq ghae-eu, aqyuif nyir-awr haeq, aqjox-aer nga. Aqjeq mirnae Yeqlaqmir sanqbof heulof-aer aertaq nga laer ngar yawnymr nymr laer heulof-aer aernaeq nya, aqyuif nyir-awr. Yawjeq maqjeq nawr jirbaq dawrluf laf, jirbaq dawrdzaw taq-eu laf maqngeur nar, manrbyav daq dzaw taq-eu laf maqngeur nar, nawr hawjeq maqmuiq-eu jeq smrkhoeq khoeq dzaw taq-eu laf, nawq-eu nuima lafkhoer lof-aer aerlar mae, aqyuif nyir-awr. Manrbyav daq-eu gar nae aer ma. Nawr heupov daq-aer nar ghaq-a laer, heupov arsaq saq-awq laer, nawq-anr tov aer lar mae nawq-eu nuima. Aerlawr khawf aqdui ha janrnya mya laf? Maqjanr nya. Nar, hawjeq tolof-aer tiqpov janr maqjanr nya, nyiq pov janr maqjanr nya ni janr janr ir nar haeq laer aerlar mae nawq-eu nuima. Aqcawq khawfni tolof mrluf-eu gar jeqjeq maqdoer saef-aer nawq laer, arcaev navnav janr naeq-a laer, heulof aerlar. Nawq-eu nuima nawq-anr jaqmyawf myawf lar, aqyuif nyir-awr. Jirbaq dawr-eu tsawrhaq khawfni heulof mae. Aqcawq jawrgar pov ka-anr dawryaef dawryaef-aer maqcan nar, yawqha pov yawqha dzaq yawqha irkanr jawr nae dawr nya nar laer, aqjeq laeq-a teu laer, nawq-eu nuima nawq-anr jaqmyawf myawf lar mae. Teugar teu aermawf nga. Nuima teugar teu mae de, aqdui ha-anr jaqmyawf myawf lar. Maqngeur nar, heulof aerlar mae nawq-anr, ghawqmyanr myanr tiqpov dawr taef nae aqjeq ghae ler teu laer, ngar aqcawq lof maqdawr dzaw laer, aqdui ha-anr jaqmyawf myawf lar mae. Aqyuif nyir-awr haeq teu-a, yawqha nuima teu, yawqha-anr jaqmyawf myawf-aer nya teu. Nar aerlef-eu nar, yawqha nuima nawq-anr heulof par aerlar nya siq. Nawr-aq janrnya mae, nawr-aq darnya mae, nawr-aq heulof janrnya mae laer. Aerlawr khawf janrnya mya laq? Siqlar ngae-aq, janr dar ma laer maqpar dawr ma, maqpar dzaq, maqpar daq ma laer noeqtsaev nae jawr ngae tiqjawr, tiqjawr dzer, nyiq jawr dzer ngae tiqjawr, smq jawr dzer ngae tiqjawr, haeq yawoer of khof-ir jawr mya. Nuima teu mae aqyuif nyir aqdui ha-anr jaqmyawf myawf lar. Khoerlof janr nar tsaq mae, khoerlof janr nar tsaq mae laer. Aerlawr khawf aqdui ha-euq nuima teugar teu, haqlo-euq nuima teu yurdzae-awr nae, shaqjir-euq nuima, nanqyuni ghae-euq nuima dawv-awr parnaeq ma laer Miqyaer aertaq-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur jawr paw ghoflar-awq. Sanqpaq Yeqsur nae bi cawba-awq. Teumirnae haeq teu garkawv-anr tafler-awr nae nishawq cif aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Nuima-euq nuima teu-aq, aqdui ha mawrdo-anr sheuqghae-eu jeq pyeuf-eu nya. Nar teumirnae gar teu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf lar ma. Aqyuif nyir haeq gar deuq-anr boftaq gar tiq haw ma. Guiqlanq bishar caw-eu laer bofle taq-euq uqshoe, Eqkavcaq laer aer-eu jeq nga-awr, hawjeq saqlaq Daqbir jeq nga. Teughaq aqyawf guiqlanq shar caw naeq-a laer aertaq nga. Nar gar dawqcawq puq ma de, saqlaq-or, ngaq-euq zaq jawrshar maqdov mirnae, uqpaef paef-eu, uqpaef paef-aer paef-eu nga laer, uqpaef taef-aer paef-eu nga laer aertaq nga. Nar mirnae guiqlanq shar caw naeq-a laer, heughaq-euq gar deuq-anr bofdav laf teughaq-euq gharduq khawfni aqdui ha shar caw naeq ma de. Teughaq-euq khawfni shar caw naeq nar, dzar tiq ghaq tiqpov par gui haw-a gar deuq-anr ghawqmya ghaq bof-anr taq-euq luf dur nga gar deuq. Aryamq tiq yur nae gar deuq-anr haw ma. Sawr-aq guiqlanq shar caw laer mircif haw-euq maqhaw mawr nya. Ngeur hawjeq, aqjeq ngeur mae Miqyaer taef-aer, teu tiqpov, aqyuif nyir haeq teugar tiqpov gui-awq de, teugar teu de. Teugar heughaq khawfni gar deuq-anr bof-anr laef teu khawfni gui-awq de. Nar ngar-aer khar maqgui dov nya gar teu aqlaeq jawr boftaq nga. Ngeur mae Miqyaer taef-aer, jov-aer-a ta, yawtsaq yawdawr jeq-anr darnya-eu ghaq Miqyaer mae laer, yawtsaq yawdawr-anr dar-eu ghaq Miqyaer mae laer aertaq nga-awr. Nar-eu mirnae uqshoe bar guiqlanq shar caw-eu naeq gar deuq boftaq-euq, teumya ghaq taef jeq nga-awr. Mircif khawfni tiq ghaq-anr ngaer byov naeq nga-awr. Hawjeq Eqkavcaq laer aer-eu gawr-aq naeq gar, ผู้ที่มีใจถ่อม Teugar boftaq-euq, ผู้ที่มีใจถ่อมจะเต็มไปด้วยใจขอบพระคุณพระเจ้า laer aertaq nga-awr. Ngeur mae de, aqmeq ma de ngar khawfni de. Gardeur tiq ghaq par boftaq-eu, nuirnanq nuiyu bi anr-eu tsaq mae laer aertaq nga de. Teughaq khawfni ngeur mae de. Haeq gardeur guiqlanq shar caw gar ir anr ma aqyuif nyir-anr. Naeq gardeur tiq ghaq heugar uqshoe ba Yurdav dzeur-euq nga la. Ngar gharduq tiqkawv lof gui ma aqyuif nyir haeq gardeur tiqkawv lof gui ma. Tiq haeq aryamq tiq haeq yur nae lawr. Tiqkawv lof gui ma. Gui-aq aqyuif nyir de. Uqshoe ba Yurdav dzeur, Yurdav dzeur, tiqpov Yurdav dzeur ma haeq gardeur aertaq ma. ขอให้อธิษฐานเผื่อหลานชาย ไกรวุฒิ laer boftaq nga-awr, ติดโควิด laer lawr. Teugar teu hawni Miqyaer lavsav taef-a de. Aqduimaf haeq gardeur taqdov nae tiqkawv lof-aer shar caw lar ma. Hawjeq nar-eu gawr-eu tsawrhaq-euq gharduq de, nar-eu gawr-eu, nar-eu gawr-eu nar-euq shoe dartsuif nar nya laer khawfni bof-anr lef nar, COVID garkawv khawfni tiqkawv lof-aer shar caw ma nar, khoertav maqngeur gardeur anrlar taq nae jawrluf-eu, jawrsar maqdov luf-eu aqgeu ghaq jawr nar khawfni haeq aqnymr bof-anr lef-awq, aqnymr bof-anr lef-awq, aqsur-aq jawrsar maqdov nya laer tiqkawv lof-aer heugar deuq-anr aqyuif nyir yawqghaq navluf bimawr-eu gharduq lawr gardeur Yurdav naeq ma ngar gar aqsur-aq jawrsar maqdov nya laer bof-anr lef-awq de. Maqngeur nar, aqgeu jeq garkawv khanqlanr nya, aqgeu jeq garkawv khanqlanr nya laer Miqyaer-anr tsafgaq dzawrgaq naeq mawf nya laer aernar, bofdav lef-awq. Ngar gardeur Yurdav nae tiqkawv lof hawr nae haeq laer guiqlanq shar caw ma. Nar teumirnae aqyuif nyir aqduimaf gardeur tiqkawv lof-aer uiqlar nae aqduimaf tiqpu laer aer nya nga lawr gar tiqpu tsov-awr nae tiqkawv lof-aer tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf nar, ngaq-anr khawfni guiqlanq shar caw naeq-aq de. Ngar haeq gardeur-anr ya ngaeq ngae tiqjawr aqcawq-anr coeqler deuqler ni maqngaeq ni lawr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae dawrcoeni ngaeqnya ni khawfni ngaq-anr khawfni shar caw naeq-aq de. Ngar khawfni maqbyan nya aerlawr khawf mrdzaw dzaw luf ma. Nar, maeqhu paw le ngae lawr, maeqhu paw le ngae Miqyaer sheuqghae naeq taef-a laer noeqtmq ma. Nar teumirnae aqyuif nyir khawfni guiqlanq shar caw naeq-aq laer shar ma de. Nar, aer ma de. Ardanqbae-euq jeq nar nargawr, nargawr-eu lawr, hawr jeq narluf-eu gawrluf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq shar caw ma. Covid nargawr maqngeur nar khawfni, dartsuif nar-eu laf laer, jawrsar maqdov luf-eu laf laer, nar nyiq kawv tiqkawv nar khawfni, aqdui ha aqkaqzaq, Miqyaer-euq gharduq, Miqyaer-euq gar mr-eu shaqdaef shaqnar urlarni, aqduimaf tiqkawv lof-aer sharcaw lar ma. Nar, smq kawv tiqkawv nar, aqdui ha aqkaqzaq, ngaq mirkhanq shif mirkhanq jawr-eu teu, ngaq mirkhanq shif mirkhanq jawr-eu teugar teu lawr, aqyawfmaf Miqyaer-anr maqsiq nya larni ghawqmya jawrluf-aq nar, shaq-awr zanq-anr irshaq, irshaq shaq-awr nae dzaq-eu dawr maqjav-eu nar, dm ghaq dm lmr maqjav-eu khawfni ghawqmya jawrluf nga aqyuif aqnyir. Teugar teu lawr, ngaq mirkhanq laer aer-euq nar, laqbui meuq, ma meuq, Vietnam meuq, Lao meuq, Thai meuq, ngaq mirkhanq de nar shif mirkhanq jawrluf nga. Nar teumirnae aqduimaf haeq lof-aer tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw ma. Ardanqbae-euq jeq nar yawshuif tiqpov par-aer pov ma. Ardanqbae-euq jeq nar, teugar tiq ghaq bof-a. Ardanqbae-euq jeq nar, nargawr-eu gar Covid garkawv-eu khawfni dawqtawvluf lawr sharcaw naeq ma nar, nyiq jeq tiqjeq nar aqdui ha aqkaqzaq Miqyaer-euq gar mr-eu laejae larni, shaqdaef shaqnar urlarni lawr, tiq ghaq tirghaq maqhaw teq ni, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu maqngeur nar, tiq ghaq tirghaq khavbaev cawbaf cawpi-eu gharduq shaqdaef shaqnar urlarni de. Nar, smr jeq tiqjeq nar, aqkaqzaq ngaq mirkhanq shif mirkhanq jawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya larni jawrluf-eu ghawqmya ghaq jawrluf-a laer awqsoe aer-euq lof lawr nar, aqyawfmaf irshaq shaq mirnae dzaq dawr maqjav, dm ghaq dm lmr maqjav ni nar, ma-eu mirkhanq ngar dzaeq aqnymr mirkhanq suqsaq mirnae lawr nar, yasaq-anr caev yaf laf laer, pu maqjawr nyani laer, hawjeq lof-aer guirdeuv deuv mirnae, guv gav gar jawrluf ghawqmya jawr nga nar mirnae guiqlanq sharcaw ma aqduimaf lawr. Gardeur tiqkawv ni guiqlanq ma de saqlaq-or laer mya, nawmaf-anr guiqlanq ma de hae, guiqlanq shar ma, tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma de. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Nawr ngamaf naeq-aer jawrluf mirnae, yawqnan navluf ngamaf daefzir lafkhoer nawq-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf ma. Aqda-or hae, aqnymr sarkaq Covid nargawr baqdanae yashaq luf-eu narluf-eu ghawqmya jawr mae. Aqda-or, guiqlanq huiqdui dui mya nawr, Covid nargawr heupov dovlar-euq teugar teu-aq, ardzaeq-aer maqdeuq nga laer ngamaf yagaq-euq mirnae, tsawrhaqzaq-anr ardzaeq maqdeuq nga laer, ghoeq nan tser nan lavsav nar lavsav taq nya nga laer ngamaf yagaq-eu mirnae, teu-awq nawq-eu guiqlanq tiqjeq. Aqda-or hae, tsawrhaqzaq-euq hawkhaeq-aq, khoerghaq heughaq narluf-a jer laer yagaq ngae tiqjawr-aq, heulof-a jer laer yanoeq mae. Aerlawq-awr nawq-eu hawkhaeq teugar teu-aq, tiqdzerdzaq-anr haw-euq nar, yanar-euq tsawrhaq teu-aq, ghaqnaq yanaq-eu laer khawfni hawmawr nya Aqda Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur, yanar-euq baqdanae irkanr sarsuq ni tser nan yajawr-euq aer teugar teu-aq, nawq-anr sharpov-eu aryamq, nawq-euq yaerbof gui-eu aryamq laer heulof hawmawr nya. Teu-aq nawq-eu guiqlanq tiqjeq mae Aqda-or. Covid nargawr teu maqjav lar nmr khawfni hae, yamr yashar-eu yanoeq mirnae, ya ghaqnaq naq-eu aryamq maqjav laer tiqdzerdzaq-anr mawrlar mya. Aerlawq khawf Covid yanar lar-awr nae yanyawq lar-euq teugar teu-aq, yawqha mawrdo-anr maqdeuq nar, ghaqnaq tser nan yanaq-euq laer aer teugar teu-aq, or nawq-eu sharpov-eu aryamq nga laer guiqlanq tiqjeq nga laer hawmawr-eu mya. Lormav deuvma 8 deuvzaq 28-eu lafkhoer, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nawq-anr gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawmuiq jeq bidov lar ma laer nawr aertaq-euq mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or hae, teumirnae jaceuq ma. Dartsuif narluf-eu, jawrsar maqdov ni jawrluf-eu ghawqmya ghaq-anr khawfni nawr lavsav naeq. Heugar deuq-anr bofdav taq-euq ngaq nae maqya mawr-eu, maqngeur nar ngamaf nae maqya mawr-eu khawfni nawr siqnya mae Aqda Miqyaer-or. Nuima lafkhoer noeq taef khawfni nawr siqnya mae. Teumirnae nawr aqyawfmaf-anr cawba naeq. Aqda Miqyaer-or hae gar aqkaqzaq nawq-anr sharpov-eu, nawq-eu gar mr-eu shaqdaef shaqnar urlarni nawr jawrnae sheuq-eu nae, Sanqpaq Yeqsur nawr nawq-eu yawshawr saflar Kalizaq-eu khoertav bijawr le-awr nae, yawqghaq navluf-anr nawq-eu yaerbof yaerdawq bisiq nya-awr nae, nawr gar mr ma laer nawr aertaq-euq lof-aer, iqnan nawq-eu yawshawr saflar ngamaf-euq aqkaqzaq-euq daefzir-anr joeqsmr le-awr nae, ngamaf aqkaqzaq nawq-eu gharduq mr-eu shaqdaef shaqnar anrlar-awr nae, tiqghaq tirghaq-euq khavbaev cawba cawpi-eu, tiqghaq tirghaq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-awr nae, aqkaqzaq nuima saflar teugar teu tiqsiq-awr taf-awr nae, nawq-eu yawshaef khanqsaer dov-ar ni nawr jawrnae sheuq-aer naeqlaf. Aqda-or hae, jan mya, nawr aqkaqzaq-anr ghawqshaq gaq baqdanae, aqkaqzaq tiqnan sar-aer tiqnan nawq-eu garkawv yasiq nya-awr yasiq tsawrganr anrlar duidui luf mya laer, Aqda-or hae, heu mawrmawf mya ngamaf. Ngamaf mawrmawf-eu taef maqngeur, nawr khawfni mawrmawf mae laer ngamaf janluf mya. Teumirnae nawq aqlaf-anr anaeq taq ma da de. Heugar nae nar, aqkaqzaq ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq nawq-euq garkawv maqya gaq-eu, nawq-euq garkawv yagaq-awr nae aqyawfmaf nawq-anr janlar-euq baqdanae yakhaeq yakhav gar guvluf-eu ghawqmya jawr mae. Aqda-or, nawr aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq naeq nar, aqkaqzaq irshaq shaq-eu baqdanae dzaqdawr-eu maqjav ni maqngeur nar khawfni, dmq aqdmq lur maqjav ni shaqluf nar khawfni, Aqda-or, nawq-euq guiqlanq bikeuv-ir lawr. Aqyawfmaf-anr nawq-euq guiqlanq bikeuv-ir lawr. Aqda-or, haeq gar nae nar, covid nargawr maqjav ni pyeuf-ir nar, aqkaqzaq ghawqmya ghaq nawq-euq gharduq mr-eu laer tsawqtur lar-awr nae, ngaq mirkhanq-anr jawr-eu, shiq mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq-anr gar maqngeur nar, nawq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq-ir ni lawrnaeq-eu tsawrhaq dov-ar ni nawr mrnaeq mae laer jan mya. Teumirnae Aqda-or, haeq dawqtawvluf nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq taq-awr nae nawr sheuqghae lawr laer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-anr haeq aqduimaf guiqlanq shar-eu teugar teu-aq, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr narhaq naeq-aq mae laer janluf ma de. Nar teumirnae guiqlanq shar-eu teu aqdui ha tiqjeq maqsmr ni maqngeur nar, tiqjeq maqlaeqhmq ni janrnya mya. Aqguir ngae khawf sharnya mya. Lo ngawqluf ngae laq, maqngeur nar, yar mrluf ngae laq laer, tsaeqma baf-awr nae yarduq duqluf ngae laq laer, aqguir ngae khawfni Miqyaer-anr guiqlanq sharnya-euq mae. Aqguir ngae khawfni Miqyaer-anr guiqlanq sharnya-euq mae. Awr le-eu tiqjeq mae. Guiqlanq shar-eu aer jeq-aq nar teumirnae haeq laer aernaeq mawfnya. Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi zafkale-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr Miqyaer-euq gar bimr-euq teu-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf gar maqmr minav nae aqyawf geujeq janr-aq laer, yaerbof-anr tiqpov par-awr ngae, uqshawq yawnav-aer tiqjeq maqmr minav nae Sanqpaq Yeqsur aqyawf tiqghaq taef-aer yawceuv ceuv laer ir-awr nae guiqlanq shar. Guiqlanq shar nae aqyawf ir-aq, guiqlanq maqshar khoer aqyawf tiqjeq maqmr-aq. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-anr haeq gar hawluf-eu deuq-anr haeq laer aernaeq, nawr tiqjeq maqmr maqshar minav-aer uqshawq paw tuvlar-awr nae, Miqyaer-anr jeq ter maeqbawq shar sher. Miqyaer-anr jeq ter tsafgaq dzawrgaq naeq sher. Nawr aqgeu jeq mr-ir laer iqnan, aqgeu deuq ir laer, Miqyaer nawq-anr maeqnaeq-a taef-a. Miqyaer nawq nae jawr taef-a. Miqyaer nawr mr shar-eu jeq-anr yasiq tsawrganr bifnaeq-a taef-a. Haeq laer aernaeq mawfnya. Aqyuif aqnyir-anr, teumirnae guiqlanq shar-eu aer teugar teu-aq, aqyaer huiqjeq jeq tiqjeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr yawjeq yawma maeqnaeq-a. Guiqlanq shar-eu teu maeqnaeq mae. Nar, Sanqpaq Yeqsur-anr zaqlanr deuq sharler-euq khoer-aq, aqgeu jeq sharler-euq nga laer nar, guiqlanq shar-eu maeqnaeq-a laer sharler-eu mae. Iqnan, Sanqpaq Yeqsur aqyawf zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq sharnaeq-a laer, hawjeq guiqlanq shar-eu teu maeqnaeq-a laer sharler ngae tiqjawr ngar haeq lor mawr nya aqyuif aqnyir-anr. Sanqpaq Yeqsur khavjeq-aer ghae-eu jeq janr-euq khoer, kuirshir lafshir shir gar lavtaq naeq-eu, coeqdoi nar gar lavtaq naeq-eu, tsawrhaq shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq, maqngeur nar myavbaef-aer bi taqler-euq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shar-euq baqdanae janrnya nga laer zaqlanr deuq hawmawr-euq mirnae, zaqlanr deuq sharler nga. Sanqpaq Yeqsur maeqnaeq laf laer nar, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shar-eu teu maeqnaeq mae. Nar, Maqtaeq deuvma 6 lafkhoer anr mae de guiqlanq shar-eu teugar teu. Nar teumirnae guiqlanq shar teu-aq, aqyaer huiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf mae. Uqshoe aer-eu khoer, Sanqpaq Yeqsur yawqjeq yawqma maeqnaeq laer aer-eu teugar teu-aq, khoer arciv aerlaeq nya. Yawqjeq yawqha maeqnaeq mae de, ghawqmya jeq maeqnaeq mae. Aerlawr khawf, zaqlanr deuq nae maeqnaeq-a laer shar-euq khoer-aq, teu mae. Guiqlanq shar-eu teugar teu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr guiqlanq jeq ter bi shar mawf mya de. Aqyuif aqnyir-anr haeq arsaq saq-ir ma nar, ghawq-ir ma de. Nar, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-eu de nar, aqgeu siq gar deuq-anr aqsur aqjir jeq bofdav haq nga laer tiqpov jir-euq nga. Nar, nishawq tiqpov par dzoer ma ngaq nae nar, nishawq nar, highlight laer aertaq nga lawr. Nishawq nar, aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu laer garkawv-anr tafler-awr nae nar, yawqghaq navluf lar nae tiqkawv lof-aer yawqha aqgeu jeq, aqgeu jeq-anr maqghaqler luf nya laer tiqkawv lof-aer tser mr lar ma. Tiqkawv lof-aer ngar khawfni nishawq aqyuif aqnyir naeq-aer tiqkawv lof-aer haeq laer tser mr haw ma. Ngar aqgeu jeq-anr maqghaqler luf nya laer nan nae, ghaqkhaer Pawrluv haeq laer aertaq le, aqyawf nuima-anr laer diqdiq luf laer aertaq yawq. Aqcawq-anr maeqnaeq-awr nae aqcawq kakhof-eu jeq zanya ngae, aqyawf mawrdo maqza nya gar guv nya laer teumirnae, yawqha nuima-anr nyaeftaeq teugar teu-aq, aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf nga aqyuif aqnyir-anr. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar deuq-anr Miqyaer gaq-eu jeq lawr, Miqyaer gaq-eu jeq, Lorkaf 3 bof-anr byov-ir-euq aqli tiq ghaq laer aqnyir ghaq laer aer-eu khoer Garkawv tafler-awr nae dawqcar yurdov taq-euq aqmyanluf dawqcar teu bymr bi narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma. Nar heubymr-euq dawqtsuif yawr muiq nya. Ngar mircif tiqpov narhaq narhaq-awr jawr-eu arzawr ma-aer narhaq muiq nya. Miqyaer gaq-eu jeq ta laer, arnavni muiq-a laer heu laer aqdui ha arnavni doer khawf ni aqdui ha-anr gaqnaeq laf-eu laer laer mawr nya. Aqli aqnyir ghaq khoer aqyawf maqmr maqshar-eu taef maqloq, aqyawf-anr of-eu jeqbir khoer birnaeq laf-awq laer aqyawf aqda-anr katir nae jeqbir khoer pir nae ir nae baeqlaer sardae-aer daef-aer nae dzaqbyov dawrbyov jir-awr nae aqda jawrgar par ghofler-awq ni aqda par hageuf naeq-a. Aqdui heulof mae de. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq maqnarhaq ni yawqha har noeq har lov lof daef-aer nae, iqnan Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr kakhof naeq-a mae. Teumae Miqyaer aqdui ha-anr mqtav mirkhanq-anr jawr-eu mirtsaq khoertav-anr oe-awr nae aqdui ha byartawf naeq le-euq, Sanqpaq Yeqsur coeqdoi nar-eu tsawrhaq-anr byartawf naeq le-euq de. Teumae Miqyaer aqdui ha-anr byartawf naeq le-euq laer teugar dawqcar teu bymr narhaq-awr nae arsaq saq ma de. Haeq heulof-aer dawqcawq puq-awr nae arsaq saq ma. Yawqghaq navluf, yawqghaq navluf-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr 30 bymr 60 bymr 100 bymr zaluf laer yawqghaq navluf-anr arsaq heulof saq ma. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguv lof-aer zif-awr maqjan nya jeq maqjav, muiq-euq Miqyaer, sanqpaq deuq sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqle mae. Dzoeqdzaq-or-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq-anr zawr mae zanqler nya. Miqyaer caev ngae, nymq-mawf nae dovle ngae nan, aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir aqyawf gaq-eu gar noeqmawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq zawr mae zanqler-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, daqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf caev ghae le-awr nae, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar ngaq-euq myavbif shirjaev-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf saevle-awr, ngar myav shurle-awr, ngaq-euq byaqtae-eu taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif shirjaev-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr, siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Miqyaer taef ghae le-eu mae. Ngar khawf taef ghae le-eu ma. Miqyaer taef ngae. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae.